War ich schun widder fast zu spät gwen. War ich schun widder fast zu spät gwen. Lauft do alles? Lauft do üwwerhaupt was? Lauft do was? Moment. Vielleicht hätt ich die Kaffeetass ausschwaren sollen, bevor ich do irgendwas einischütt. Funktioniert do üwwerhaupt? Hallo? Hallo? Bevor ich jetzt, oh, ich hör mich selber. Ich hör mich selber. Wart, Moment, wo is vorn, wo is hint? It's a me, de Berger, de Mittwoch, de Jahreszeit. Mister Kaiser. 7:40 Hawaii Toast im OFM, Birger streamt. Erzählt la kaun der OHBMD losgeht, Hashtag Pralinsquad. Was, der Twitch-Titel is noch der alte, is klar. Ich bin ein Blasensprenger. Junge, mir hat keiner Vergelt's Gott. Herr Klaus will Vergelt's Gott. Lach net widder zwecks meinem Namen, fix XD. Dumm, dumm. Hashtag dumm, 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 Alter. So, ich hoff, das Mikrofon geht einigermaßen. Wir spielen heit Half-Life Alyx. Phase, hätt ich fast zugemacht. Phase 3. Phase 3, Brudi. Für alle Neue, die dabei sind, wir haben alle ein bissel geistig behindert, aber das ist nicht schlimm. Dafür ist jeder willkommen. Der scheiß Dampfler. Der scheiß Dampfler mit seinem Everybody Wants Kung Fu Fighting. So. Da haben wir schon wieder zwei Popo-Männer gehabt. Merci. So, jetzt pass Obacht. Habe die Ehre an den Herrn Forest Quarter, den Herrn Mendel, den Herrn Florian, den Stanislaus, den Herrn Gaspar, dem Schnitzelpulzchen, der Tierfreundin, den Robbie, dem Herrn Sattler, den Herrn Stierhof, den Hackbart, den Herrn Duschel, der Nadina, dem Hannes, am Maurer, am Mix, Nix, Nix, Gesicht, YouTube, dann auf Twitch, dem Herrn Price, der Sissi Wuser, am Ei, Ei, Franzi, Ei, Ei, keine Ahnung, was sind das für Namen? Frau Gewalt, dem Hintermoor Agra, am Legen, am Stocken, am Schreib. So, ruft's mir lieber in den Sanko, ich glaub, ich hab einen Herzinfarkt. Nein, doch nicht. Hab mich getäuscht. Entschuldigung, Entschuldigung. Mein Fehler. Privet. Blöd! Keine Ahnung, was das heißt. Herr Spranger, vergelt's Gott. Sagt der da auch was? Ich weiß nicht, wer der andere jetzt war. Nein, was war denn das jetzt? Was hat das geheißen? Haben wir mehr Russen da? Was hat das geheißen? Oh, things were improved übrigens. Ist irgendjemandem das schon aufgefallen? Tada! Das Warcraft-Poster hat leider weichen müssen. Das hab ich leider Gottes zerstört beim Obertor. Das hilft nicht. Oh, Gott, es tut mir leid. Conny! Entschuldigung! Ani! Reimt sich auf Conny! Ja, hab ich, was soll ich noch fünf Sachen gleichzeitig lesen, Kinder? Hab der Birger, was? Resident Evil zocken, da fürchst du immer so schön. Ach so, ja, in Half-Life Alyx nicht. Du, weiß ich, hast du nicht zugeschaut, glaub ich. Ja, noch nicht zugeschaut, glaub ich. Dann. Wer war jetzt der andere? Der Spranger. Wer war der ganz der andere? Das war der Birko. Am 22.04. kommt Saints Row 3 Remastered. Hashtag DJ Popo, Mann. Der DJ Popo, Mann. Ich sag, bis zum nächsten Mal lerne ich zum Tanzen wie der DJ Bobo. Ich sag's euch, wie's ist. Habt halt viel Spaß heute. Was mir? Ihr sollt einen Spaß haben, nicht ich. Ich bin da zum Leute unterhalten. Ha? Ich bin quasi der Affe im Zirkus. Der bin ich. Ja, passt schon. Vergelt's Gott, Leute. Servus, Birger, auf geht's mit Half-Life. Hast du den Auslandskrankenschein dabei? Ich weiß nicht. Da schauen wir in-game noch. Ich glaub, den haben wir doch letztes Mal nicht mehr aufgeladen. Können wir bei Controller labern. Die hab ich aber heute aufgeladen. Nicht, was war das wieder? Da wird schon wieder irgendjemand. Leute, jetzt chillt's einmal. Hirschi, hab ich die Ehre, Gewampertsberg geschafft? Jawohl, das wollte ich hören. Heute schau ich mal aus dem Dummsuff-Bunker zu. Aus dem Suffbunker ZUA. Bitte mehr Like gleichzeitig, das ist mehr gut. Herr Schneider, Servus und Video auf Facebook. Des Hut, hallo Koasen, wie geht's da denn heit? Host da scho de ein oder andere aufzwickt? Heit hab ich mir tatsächlich schon die eine oder andere aufzwickt. Hat folgenden Grund. Ich hab nämlich meinen Pool aufgebaut. Und der hat aktuell 38 Grad. Und das ist halt das Erste, was ich tue, wenn der Stream vorbei ist. Überforderung. Oant so an Sölfelf. Wer soll denn da noch irgendwas mitkriegen, Leute? Chillt's halt einmal, Minuten. 30 Sekunden. Twitch-Titel stimmt wieder nicht. Wieso nicht? Es stimmt einfach nicht. Ich schau jedes Mal zu. Half-Life Alyx, Half-Life Alyx, Headcrab is just ahead. La Ani, geh Bürgerlein, ich schau jedes Mal zu. Ja, dann warst du in Alyx auch da. Da haben wir doch letztes Mal auch in der Finsternis umeinander gerannt. Leute, wer soll denn da? Jetzt kann ich noch nicht einmal mehr Donations lesen, weil's so eskaliert. Was soll denn das? Ich muss jetzt dann Donations einführen. Was ist das? Hab ich Dudel, du Nudel, vergelt's Gott, Alter. Leute, jetzt chillt's einmal, wer soll denn da noch irgendwas mitkriegen? Ich krieg einen Vogel, Alter. Danny, vergelt's Gott für den Fünfer. Herr Spranger, vergelt's Gott für den Fünfer. Mettwurst Kaiser, merci, Ani, merci. Leit, da, improvements were made. Da han noch mehr Improvements. Zeig ich aber gleich her. Na, wer kennt das? Muss man ja kennen. Wart, ich tu die Kamera ein bissel her. Nachher sieht man's sowieso. Wart einmal. Ich bin ein Rasensprenger. Ganz einfach, weil mir das Spiel so massiv taugt hat, da muss ein Poster davon hängen. Das hilft einfach nicht. Mister Doom, Mister Doom Eternal, da scheint leider Gottes, spiegelt sich da das Licht so krass drin, da erkennt man's nicht gescheit, das ist Dark Souls. Dann haben wir da Diablo 3. Moment, und ich hab noch zwei, ich hab noch zwei. Obacht. Okay, eins, okay. Normalerweise hab ich so die Philosophie, ich häng da herin nur Poster auf von Spielen oder Filmen oder egal eigentlich irgendwas, was mich massivst begeistert hat. Bei einem kann ich's noch nicht sagen, aber ich geh massivst davon aus, dass es es tun wird. Herr Spranger! Ja, ich mag dich auch. Bussi aufs Bauchi. So, jetzt lasst mich einmal schmatzen. So, Moment. Jetzt muss man da mal runterrollen. Muss ich Kamera dran. Pass auf. Erkennt's das da hinten? Sieht man das da hinten? Und ja, da liegt mei dreckige Wäsch und Klo, Poolzeug und ein Haufen Werkzeug und erkennt man das da hinten? Ich glaub schon. Das ist ein riesengroß Cyberpunk-Poster, das geht da hinten auch noch weiter. Und dann haben wir noch das. HAWLFLIWFLIWFLUL#Donations-Donat. Schnauze jetzt! Merci! Und dann haben wir noch Ori and the Will of the Wisps. Beziehungsweise auch irgendwie so ein bissel Ori and the Blind Forest. Weil das sind zwei so wunderschöne Spiele. Da hab ich mir gedacht, pflastert's an, weil's eh wurscht ist, ne? Hoppala. Und vielleicht hat's auch jemand gesehen, ich hab da so LED-Leisten rundum gemacht. Ja, mittlerweile nimmt das Ding da so Formen an. Der Trachtmann ist da herin öfter vertreten. Der hängt einmal da, das hast du schön gesehen. Der hängt einmal da an meinem Regal dort, auf der gegenüberliegenden Seite vom Regal hängt er auch. An der Tür hängt er und außen hängt, nein, außen hängt er nicht. Und da im Regal steht er drin, überall Trachtmann, wo du noch hinschauen kannst. Das sagst du ja nur wegen dem Geld, wahrscheinlich. Ich kenn dich ja auch gar nicht! Was soll ich sonst sagen? So, redst du nur selber schlecht. Hast schon recht. So, Freunde der Sonne, ich weiß auch nicht, das hört ja sowieso nicht auf. Meister, spät aber da, das ist doch völlig wurscht. Hauptsache, mittlerweile kommen die Leute, merkst du eh schon, die kommen erst um 10 nach 8, weil vorher sowieso nur mit dem Geld angeschissen wird. Dass ich halt auch da sitze und ich kann's nicht mehr lesen. Ich kann's einfach nicht mehr lesen. Warum genau hast du jetzt eigentlich die Wand geweißelt? Einfach die Poster drüber hängen? Wär auch gegangen. Weil da 60 Jahre alte Tapetten dran war. Ganz einfach darum. Und weil ich ein leichtes Grabe-Problem krieg da herin. Ganz einfach deswegen. Und da ich so viel Zeit da herin verbringe, wie mehr Zeit als in der Arbeit, auf gut Deutsch gesagt, war das vielleicht nicht so geil, dass da herin, vor allem da oben an der Außenwand, war ein bissel, ist langsam fragwürdig geworden. Hat weg müssen. Hat einfach weg müssen, Alter. So. Auf alle Fälle ist jetzt so Tapetten herunter, das ist nackerte Wand mit einer sauberen Farb gestrichen, beziehungsweise streichen lassen, weil die streichen kann ich einfach nicht. Da biege ich nach 4 Sekunden ab und dann kann ich es so lassen. Nein, das ist, Tapete war schon ranzig, die war, nein, war's nicht. Da hab ich so oft drüber gestrichen, da hab ich so oft drüber gestrichen, aber nein, die war, glaub ich, 4 Millimeter dick. Halt schon wieder, halt schon wieder genug Kohle zum Teufel gehauen, oder so. Hey, merci für den, oh ja, schöner Beitrag, aber der passt eher bei Doom. Merci, Alter, merci, Leute, jetzt chillt's einmal ein wenig. Was? Weil, ist ein bissel dumm. Immer in unsere VR-Sessions muss ich so behindert in dieses Headset da reinschmatzen, weil ich mir sonst nicht sicher bin, ob der Ton auch da ankommt, und dann kommt der Ton auch da raus und ich hör so wenig gescheit. Ja, ist ja gut. Was schreibt der Mister MC Crush? Du hast einen Online-Shop. Hashtag 1080. Nein, hab ich nicht. Schon seit 2 Jahren nicht mehr. Aber ja, suchst du ein wenig nach 1080, da findest du sicher was. Kommt Far Cry 5 nochmal? Kann ich noch nicht sagen. Ich bin mir noch nicht sicher, ob wir am Samstag streamen, weil ich mir ausnahmsweise vielleicht einmal ein Wochenende unter völliger Unabhängigkeit genehmige. Dafür streamen wir am Montag, obwohl Feiertag ist. Ja? Obwohl ich da eigentlich normalerweise auch mal Ruhe und Urlaub hab. Spendenaufruf für einen Streichkurs für, nein, nein. Mein Franz heißt Kevin Pelzer und schaut. Dein Franz heißt Kevin. Sissi? Also Sissi, wenn dein Franz Kevin heißt. Was soll ich da sagen dazu? Merci dir, Sissi. So, weil der Claim TV schon schreibt, wie können Sie uns nur am Samstag im Stich lassen? Ich seh mich doch selber schon um 5 vor 8 am Samstag so: Fuck, mir ist voll langweilig, Alter, und schalt den Stream ein. Also, aber ich kündige lieber mal an, so, eventuell bin ich nicht da, weil einfach mal nix tun. Frau braucht auch mal einen Samstagabend. Hä? Ja, siehst das. So, hernach artet das noch in Arbeit aus, was ich da tue. Gesprungen! Ist das normal, dass wenn ich schon die vierte W-Card hab und ob ich noch nix merk, oder muss ich mir schon Sorgen machen? Und ob ich nix merk oder muss ich mir schon Sorgen machen? Das ist die Frage, wenn es seit 12 Mittag nicht, seitdem der Stream läuft, ja. So, jetzt ist Ruhe. Leute, es ist 10 nach 8. Schnaunzen halten. Jetzt dun wir mir, merci, Leute, ganz von im Herzen drin her. So, wie jedes Mal müssen wir bei der Ja, Herr, passt schon, merci. Nimmer Franz Josef, sondern Franz Kevin. Franz Kevin Strauß, 30, 14 Mal im Groben, Alter. So, jetzt pass auf. Ich hab alles vorbereitet. Controller aufgeladen. Headset, jawohl. StreamVR-Status, starten wir erst einmal das verdammte Spiel. Dann nicht in den Shop, du Spacken. Wo gehen wir hin, wo gehen wir hin, da gehen wir hin, wer wirft da schon wieder? Quaxi! Wo kriegt man denn so geile Riesenbilder her? Die hab ich mir machen lassen. Da mich die Firma aber sauber beschissen hat, werd ich nicht einen Ton drüber verlieren, wo. Nicht einen. Hoffentlich schaut's zu, ihr halsabschneidenden Wichser. Ich hab's von keineahnung.de. So. Wo ist denn? Da ist. So. Wie schauen wir aus? Schauen wir gut aus? Also ich schau immer gut aus. Oh Gott, halt doch dei Maul, Birger, du fetter Huren! Wo geht jetzt da mal das Spiel auch auf? Heute noch oder nicht? Oder schon? Oder keine Ahnung. Was? 3 plus 3 gleich Zerpimmelung! Herr Faulbier, da hast du vollkommen recht. Ich arbeite in einer kleinen Druckerei, hättest halt mich gefragt. Who the fuck knows? Die Frage, Mister Lavo, du wirst mir das dann wahrscheinlich auch sagen können, wenn du da arbeitest, außer du bist nur Azubi. Die Poster sind 2 Meter auf 50 Zentimeter, also so Panoramadinger. Was hättest du da verlangt dafür? Für eins? Ich hab drei, beziehungsweise vier. Moment, ich mach meinen Chat weg, das habt ihr mir noch gar nicht gesehen. Das hab ich gar nicht hergezeigt. Hirschi! Gwampert's Bergschof. Alter! Nimm ich, nimm ich. Hast du vollkommen recht, Alter. Ich mag aber lieber den Begriff Gwampert's Kampfkeibe. Gefällt mir besser. Also mal kurz, da. Wer kennt den? Naja, wenn er nicht kennt, der werden wahrscheinlich im Laufe der Zeit kennenlernen. Keine Ahnung, die ist aber Ben und keine Druckerei. Tja. Scheiße gelaufen für Druckerei, würde ich sagen. So, einfaches Papier, das ist eine gute Frage, was das für ein Papier ist. Es ist nicht einfach Papier, es ist quasi ein 90 Gramm Offset-Papier. So. Frau geht dahin, geht's für den Euro. Leute, jetzt chillt's. Dankeschön. Wir fangen mal gleich an, wir machen wahrscheinlich sowieso wieder länger, deswegen, das darf mich jetzt noch schnell interessieren. Ich sag nicht, was ich dafür gezahlt hab, weil sonst könnt's theoretisch noch nachschauen, wo ich's her hab, und ich hab keine Lust, dass ich für die auch nur eine Sekunde irgendwo eine Werbung mach. Null. 0,0. Die Frage ist, was für ein Papier, das steht eben nicht genau dabei, sonst könnt ich's dir genau sagen. Aber es ist schon Hochglanzpapier und es ist richtig robust, es ist ein richtiges Fotopapier. Also es ist schon sehr robust, muss ich sagen. Selbstwahrnehmung ungleich Fremdwahrnehmung, gell? Was? Ach so, weil wir grad bei Ich schau immer blendend aus waren. Da hast du ein bisschen einen Lag gehabt, oder? Lucky! Habe die Ehre, wer bist denn mit deinem zweiten Liedl? Kommt am Sonntag. Psst, hat er nicht gesagt. Wo ist denn der, wo puh, geschätzt hätte ich jetzt für drei Stück jeweils einen Zwanziger. Tja, dann war ich mal lieber zu dir gegangen. Dann war ich mal noch lieber zu dir. Das ist noch die Hälfte mal weniger wie das, was sie jetzt reduziert sind. Und was ich Vollpreis gezahlt hab, sag ich dir lieber nicht. Aber gut, ist ja wurscht. Und kann ich mal Rainbow Six Siege spielen, fragt mich irgendjemand. Kenner ja, Mengner. Alter, Competitive Shooter, vergiss es. Nie wieder in meinem Leben. Bin zu alt für den Scheiß. So, jetzt ist Ruhe. Kinder, Chili Vanilli. Warum hat denn das Spiel eigentlich immer noch nicht angefangen? Starte das Spiel! Moment. Hab ich glatt vergessen, dass ich die verdammten komischen kleinen Kastl einsteck. Kommt gleich wieder. Whittle my fiddle a diddle. So, dann würd ich sagen, was haben wir da? Hallo? Game. Make a sound, game. What you doing, game? What you doing? Mike Oxlong, DRE, merci für den Euro, Alter. Was ist das für eine VR-Brille? Es ist eine Valve Index. Warum geht da nix? Hallo? Leit. Tschüss. Hammer da? Ah ja, geht schon. Dienst aus Habringst. Was, wer hat en Prinz? Wer hat en Prinz? Ich bin ein Rasensprenger. Hot der Aquarium auf, anfangen müssen. Ich arbeit dran, der weiß schon, ich arbeit dran. Da ist mein Haar ist schon ganz zerzaust. Mein Haupthaar! Ja, jeder hat Song drauf geschissen, jetzt fangen wir einfach an, jetzt machen wir da mal so. So, dann bin ich ganz klein da oben, hallo. Kommt gleich bei. Oder Host das Versteck D. Was? Was hab ich? Ich versteh kein Wort. Chillt jetzt einmal mit eure Donations, weil ich wahnsinnig wer. Verstehst? Wahnsinnig wer ich. So, Kinder, Stuhl auf d'Seiten, Headset auf, los geht's. Brr, brr. So, und irgendjemand hat schon erkannt, dass ich mit der Kurzen umeinander renn. Hallo, es hat 25 Grad draußen. Was ist das für eine Infragestellung meiner Hosen? Verstehe ich nicht. Verstehe die Frage nicht. So, jetzt nehmen wir die Kamera da mal auf. So, schauen wir, wie das passt. Machen wir so. Wunderschön, oder? Dann setzen wir mein Hammi auf. Hammi auf. Kammi, Hammi. Ha. Ja, Leute, ich kann jetzt grad keine Donations nicht lesen. Ich hab jetzt eine Brille auf. Das dauert jetzt kurz. Okay? So, Freunde. Oh, oh, los geht's. Oh, los geht's. Wie schaut das bei euch aus? Haut da alles hin? Machen wir so. So, wunderschön. Wunderschön, wo sind wir? Laufen die Controller? Hallo? Mister Alex? Hallo? Seht ihr da schon was? Ja, den erst. So. Wir haben 50 Polymer, steht da. So. Ist das alles justiert? Denke schon. Die sind alle da. Okay. Monitor, kann ich sehen, ihr seid's da. Schaut mal gut aus, okay? Pff, los geht's. Das ist ein bisschen dumm, dass ich immer in die Richtung schaue. Ich sollte das eigentlich mir einrichten, dass ich in die Richtung schaue. Ich weiß aber leider nicht, wie das geht. Ja, ist egal, da seht's meine Wampen besser von der Seite. Das ist gut, schau. Du, ist schon lecker, Alter, der Scheiß, als wär ich schwanger, was geht denn jetzt ab? Ja, okay. Weiter. Gespeichertes Spiel laden. Bin laden. So, wo haben wir überhaupt stehen geblieben? Irgendwelche Karten haben wir suchen müssen. Das weiß ich noch. Das Hosenteil müssen wir auch mit zumachen, obwohl man es wahrscheinlich in dem kleinen Ding da oben eh nicht sieht, aber das ist ja wurscht. So. Die Augenbreite einstellen. So. Ich muss halt mal so ganz kleine, die Kopfhörer sind ein bisschen locker. Ein bisschen. So, wo sind wir? Ah ja, wir haben ja exakt da, wo wir stehen geblieben haben. So. Jetzt pass auf. Wie viel Leben haben wir noch? Drei. Das ist gut. 110 Schuss mit der Pistole, Alter. Okay. Okay, nice. Und da haben wir sofort wieder drin. Das ist, ich liebe es, wenn's so schön intuitiv ist. Aber ich weiß leider nicht mehr, wir haben ja, glaub ich, da hergekommen. Kann es sein? Schauen wir einfach mal rein. Da schauen wir rein. So. Habe die Ehre. Ja, links schon umeinander. Passt. So, das erste gleich einmal. Warum hängt denn da mein Kabi? Was? Au, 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 warum? Warum? Weil der Stuhl umsteht! Birgit und Mongo! Zieh beim Kabi an! So, passt. Warum hab ich das Kabi eigentlich nicht da oben montiert für das, wo ich diese Vorrichtung da hingebaut hab? Birgit, du bist schon wieder vorbereitet wie ein Arschloch! So. Jetzt wollte ich schon fahren, ich muss da hinzeigen, weil ich mir nicht trau, da hinzuzeigen, weil da eine Tür ist. Aber die Tür ist gar nicht da. Was? Grüße aus Kärnten. Okay, Prost Mahlzeit, Grüß aus Kärnten. Grüß, na, da lang. Wo einmal, da einmal. Grüß zurück, Alter. Merci dir. Und jetzt chillt's, keine Donations, lehnt euch zurück. Wir enjoyen jetzt Half-Life Alyx. Für die ersten Leute, die sich schon wieder fragen so, warum teleportiert sich der umeinander? Das ist ja voll kacke. Weil mir bei flüssigem Movement schlecht wird. Verstehst? Und jetzt hab ich eine Schublade. Wo müssen wir hin? Ich glaub, da haben wir hin müssen, oder? Oh, ist schon wieder so finster, Alter. Was haben wir da? Kann man aufmachen? Hallo? Ah, nein, nicht gut. Nicht gut. Mein Brain läuft an. Gefällt mir nicht. Wir, glaub ich, haben wir da drüber gelaufen, oder? Warte mal. Seht ihr da die Seite? Das ist ein Abstand zwischen die Linsen? Nicht, gell? Wurscht. Ich weiß nicht mehr, wo wir hin müssen. Wir haben... Tja, mistakes were made. Für die Schubladen hab ich wahrscheinlich die blaue Karten fallen lassen, oder? Wo hab ich die jetzt higschmissen, die blaue Karten? Fuck, Brudi. Fuck, Brudi, wo hab ich die jetzt higschmissen? Fuck, Brudi! Telefon! Ring, ring, ring. Banana phone! Bumm! Hat das jetzt klingelt? Hab ich was am do gsehn? Aha, schau hi, ma muss bloß a bissel schauen. Das hilft mir aber nix, ich brauch die blaue Karten. Wo hab ich die jetzt wieder higdeifelt? Oh na! Habts ihr gsehn, wo ich die blaue Karten higdeifelt hab? Hab ich's da vielleicht? Okay, halt mei Maul. Ich halt mei Maul. Ich mach a bissel langsamer, damit ihr da auch mitkommt. Es ist, ich hab mir im Nachhinein meine eigenen Streams von dem Spiel angeschaut, weil mich das einmal interessiert hat, einfach wie ihr bestimmte Situationen seht und dementsprechend erlebt. Und ich muss sagen, es ist schon ganz okay, es ist ganz okay. Aber was echt schwierig ist, was ich durchaus nachvollziehen kann, dass ihr nachvollziehen kennt, wenn ich mich da umeinander teleportiere wie ein Narrischer. So. Wo hab ich, warte mal. Na! Boah, leck. Pro Gamer! Hat man da immer bloß einen Platz, seh ich das richtig? Na, Alter, was tu ich mit der Karten? Alter, Kruzifix. So, wie kommen jetzt da um mich eigentlich, oder? Ah ja. Okay. So. Und deswegen versuche ich einfach ein bissel langsamer zu machen. Ist das okay? Ich glaub schon. Ja? Einfach ein bissel langsamer. Außer es wird zum Kämpfen und ich muss davonlaufen, dann wird's natürlich nicht langsamer. Aber gut. So, irgendwo haben wir mir diese blaue Keycard eischirren müssen, damit's irgendwo weitergeht. Ich weiß aber nicht mehr wo. Schauen wir mal. Da hängen ekelhafte Viecher, ich hab's genau gesehen. Brauchen wir gar nicht, braucht's gar nichts erzählen. Haben wir die da herunter irgendwo einstecken müssen? Psst. Take the keycard, bitch! Biatch! Weiß noch irgendjemand, wo das war? Weiß noch irgendjemand, wo das war? Im Büro. Dann müssen wir nochmal zurück wahrscheinlich, oder? So, das sind jetzt so Momente, da mach ich wahrscheinlich ein bissel zu schnell. Ja, ich versuch auch einigermaßen, solang da keine Action nicht ist, das so angenehm für, was ist denn eigentlich da? Ist da nicht irgendwo eine Mauer? Wo ist jetzt mein Controller wieder hin? Ich muss mal da weiter in die Mitte reingehen. Ja, sonst kommt da bloß wieder Blödsinn raus. So, springen wir da drüber, springen wir da her, springen wir da her, springen wir da her. Da haben wir die gelbe eischirren müssen, das weiß ich noch. Alter, ah, ja, okay, bin schon stört, hab ich nicht gesehen, Entschuldigung. Wo ist jetzt die Keycard schon wieder hin? What? What? Oh Mann, Alter, wieso verlier ich das Ding immer? Was ist denn los damit? Wo? Die kann doch nicht weit sein jetzt. Oh Mann, ey, ist die jetzt da runtergefallen? Dann scheiß ich in Ratzen, ich schwör's dir. Oh, fuck you, Keycard! Fuck you! Birko! Karten immer durch den Schlitz ziehen. Ist jetzt die da irgendwo? Warte, ich kann nicht da so draufzielen mit dem. Oh, da ist er. Ah, friss einmal du eine Brotzeitbox, du Assi-Viech. Oh Mann, wo werd denn das Ding jetzt sein, sag? Ah, geh, leck mich am Arsch, Alter. Scheißdreck, Angesorgter! Ja, spring halt um, du Spackengesicht! Meine Fresse, Alter. Gib mir die Keycard! Jetzt muss ich schneller machen, weil jetzt bin ich genervt. So, was ist das? Ja, da mach ich nicht. Ja, vielleicht doch. Da, wieso ist jetzt die da runtergefallen? Wieso? Lewa! Zurück. Wieder da rauf. Weil wir cool sind, springen wir da rauf. Blub. Ha, Brudi. Oh, jetzt kenn ich mich dann selber gleich nicht mehr aus und mir wird schlecht. So. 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 Ja, Herrgott selig, Mann! So, jetzt nehmen wir die. Stellen wir. Ja, leck mich am Arsch. So, was ist da drin los? Ooh, grenades. Gute Reaktion. Oh, grenades. Oh, wer flippt denn da schon wieder aus? Wer von euch flippt denn schon wieder aus? Servus, du machst meinen Tag besser. Wieso denn en 50er, Brudi? Hey, was? Henchi? Wenchibau oder Henchibau? Ich kann's selber net einmal gscheit lesen. Lawa! Na, da muss ich hinzeigen. Lawa! Vergelt's Gott, Alter! 108, also ganz ehrlich. Ich müsst eigentlich aufgeben. Ich müsst eigentlich aufgeben zum sagen, Brudi, hört's auf mit so viel Geld zum Schmeißen. Aber es hilft sowieso net, was soll ich machen? Vielen lieben Dank. Schön, wenn dei Tag dadurch besser wird. Geht obi wie Butter. Geht obi wie Butter, merci dir. Merci dir, merci dir, merci dir. Mehr kann ich net sagen. So, Granaten. Wie kann ich die? Im Rucksack können nur Munition und Polymere aufbewahrt werden. Ja, wo tun dann die Granaten hier, oder? Gib mir die her. So, Granaten. Drücke den Knopf, um die Granate scharf zu machen. Total waste of grenade. Worth it. Agreed. Jetzt müssen wir bloß noch. Nice one! So, Hackerman. Achtung, wie ist das gleich wieder gegangen? Da haben wir, ah ja. So, Multitool eingesteckt, umeinander dreht. Was haben wir da? Was haben wir da? Oh Gott, das ist wieder dieser Memory-Scheiß, oder? Na, warte mal, da muss man. Ne? Naja, gut, das ist jetzt nicht so massiv schwierig, dass ich sag. Was kommt da jetzt auch? Oh! There are a lot of grenades. Sir? Woo! Das gefällt mir richtig gut. Und dann haut's d'Letten aber links und rechts. Ja, da haben wir noch ein paar. Kann man die nicht storen irgendwie? Kann man die nicht? Ja, dann nehm ich lieber da Granaten mit, Alter. Ja, dann nehm ich lieber Sicherheitsgranaten in meinem Portal-Loch da mit. Kann ich das im Linken? Kann ich das im Linken eigentlich? Ja, jetzt warte mal. Ja, im Linken. Ja, mit hinten. Oh, sehr schön. Zwei Granaten. Was ist besser wie eine Granaten? Richtig, zwei Granaten. Oh, das haut nicht so hin, wie ich mir das gedacht hab. Was frisst denn jetzt? Jetzt frisst er einen Kasten, bist du behindert? Gib mir mal das. Tu mir das her, das tust du mir jetzt in die andere Hand her. Gibst du mir die Knarre, zur Not müssen wir die halt erschießen. Das hilft ja sowieso nicht. So, das hilft ja sowieso nicht. Friss das. So, wo sind wir? Ganz langsam, Brudi. Jetzt kommt dann sein Bläschel gleich wieder runter, pass Obacht. Dann geben wir ihm gleich noch mit Schachtel zum. Warum ist da ein Kabi? Gib mir Kabi! Ja, friss das, das ist gut. So, pass auf. Oh, da unten läuft der Gichtel umeinander, ich seh ihn genau. Ich seh ihn genau. Der möcht mich doch bloß ablenken. Garantier's dir doch. Da, Post ist da. So, wie machen wir das jetzt? Was ist denn da noch so drin? Noch Granaten und ein Stimpack. Okay. Wie machen wir das jetzt? Pass auf. Schauen wir mal da. Heads up, Zombie. Boah, leck! Look out. Gefällt mir gut. So, my name Bomba. You wanna eat some bomba? Señora? Fang. Jetzt hab ich mich selber umgebracht, verdammte Scheiße. Ja, der Valve-Man hat schon gewusst, warum er da das Ding herlegt. Wie nimmt man das her? So. Hab ich mich selber in die Luft gesprengt. Like a Pro Gamer! Like a Pro Gamer! Was haben wir da? Da haben wir noch eine. So, jetzt aber, da, komm, fang. Peng! Nice! Da schleudert sie em d'Headcrab gleich ins Eck hinter. Headcrab is just ahead! Headcrab, bist du hier? Mag ich mal hoffen, gell? So. Nein, aufziehen müssen wir nicht. Hab ich von unseren waffennarrischen Österreicher gelernt, aufziehen muss man nicht, wenn man eine Kugel drin lässt. Was haben wir jetzt da? Ja, okay, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, hab schon verstanden. Was hammer da? Oh, Pumpkin Moon. Wo is denn die jetzt hin? Pumpkin Moon. Da gehst her. So, da hammer wieder drei seene Helden, die da. Ah ja, wart einmal. Jetzt wart einmal. Da müssen mer jetzt luren. Da müssen mer jetzt luren. Da dät Granaten drin liegen, aber das machen mer jetzt folgendermaßen. Wir nehmen da eine aus unserem Sortiment. Die aktivieren mer schön brav, dann geben mer sie ihm zum Essen, dann drehen mer uns um und schauen mer zu. Peng, peng! Und dann füllen wir das Ganze wieder auf mit einem Polymer und einer anderen Granate. Und hinein damit. Schlupp, schwupp. Schlubbeli, schwupp. Schwubbeli, schwupp, schwupp. Was hammer da? Waffenkiste. Da is der. Da is der. Das hätt mer. Was? Bleib da! Kabum! Schönes Magazin drin. Sonst was drin? Außer Holzbrickerl? Nö. Hammer da noch? Polymer. Jawohl. Wie viel Polymer hammer jetzt eigentlich? 52, glaub ich, mittlerweile schon, oder? So, jetzt schauen mer da erst einmal, da schauen mer jetzt erst einmal rein, was da los is. So, da hinten lauft noch Headcrab umeinander. Servus, grüß Gott. Ich tät den kleinen Birger aus dem Bällebad abholen. Ja, ja, du Arschloch, du kannst mir am Arsch lecken. Mach ich gleich wieder die Tür zu. Da noch einer gekommen. Hallo? Hallo? Du haariges Mistviech, schau dir mal an, wie asozial du bist. Schaust aus wie ein Riesenzeck. So. Wie viel Schuss hammer noch drin? Zwei. Schauen mer da einmal. Polymerchen. Nehmen mer mit. Was hammer da sonst noch so? Liegt noch was umeinander? Uh, Granate. Brudi Granada. Der Raum schaut mir irgendwie so, als täten da jetzt gleich schlimme Sachen passieren. Frag mich nicht, warum. Wo kann überall was daherkommen? Theoretisch überall. Da liegen ein Haufen Granaten, hab's genau gesehen. Okay. Kommen mer da rein? Ah. Is da zu? Wieso is da zu? Brudi! Hallo! Hey du! Hey du! Hallo Sie! Verzeihung! Könnten Sie mir mal die Tür aufmachen? War das was? Na? Okay. Was tun mer dann, is die Frage. Was tun mer dann? Wir haben so viele Granaten. Ja, dann tun mer doch einmal die. Oh, da hinten is auch noch, da geht's ja weiter. Wo geht's da hin? Headcrab is just ahead. Ah. Polymer. Polymer. Hammer da sonst noch was hier hinten? Da waren mer letztes Mal draußen und haben reingeschaut und da hab ich versucht, das da irgendwie durchzuwursteln. Ja, ja. Ja, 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 ja. So. Multitool, Mister Multitool, abhacken. Wir müssen abhacken jetzt. Hackerman. Ich seh nix, warum seh ich nix? Ich bin doch, warum bin ich da, hier ist eine Wand. Brudi, hier ist eine Wand! Was ist das hier? Ich muss da weg. Ich muss mir jetzt in die Mitte stellen. Moment, Moment. So, tu ich mir bloß wieder weh. Tu ich mir bloß wieder weh. Wo is jetzt mein Hint da? Hackerman! Da sind so viele Granaten drin. Was soll ich denn mit so vielen Granaten? Kannst du mir das sagen? Weiß nicht, was ich tun soll. Muss man da vielleicht eine Granate reinstecken? Ich weiß doch auch nicht. Hallo? Hallo? Granate? Boop, boop, Motherfucker? Nicht? Auch nicht? Okay. Dann werden wir da wahrscheinlich umeinander hacken müssen. Seh ich das richtig? Ich mein, ich weiß doch auch nicht. Warte mal. Ob wir da nicht irgendwie so Stromscheiß hacken können? Ja, jetzt warte mal. Stromscheiß, ich will den Stromscheiß hacken. Hallo. Stromscheiß? Stromscheiß, hack, hack. Bin ich da? Na gut, da kann ich halt einfach nicht durch. Warum kann ich da nicht durch? Und wenn ich mir einfach so eine Kiste aufsetz, was dann? Warte mal. Da kumm ich net eini. Warum net? What the fuck? Kann ma da eini? Hallo? Kann ma net. So, was hammer da herin? Da is so, ich weiß net. Also, ich weiß net. Polymer hammer entdeckt, hab's genau gesehen. So, hat irgendjemand en Geistesblitz für mich? Ich weiß nämlich net, wo ich hin muss. Komm mal. Ah, look at this. Look at this. Aha. This cable is blinking. This cable is telling me something, but I don't know what. This cable is going here. And this cable is going inside there. Ah, I see. I see. Jetzt probieren wir mal Folgendes. Yes. Nice throw. Kobe, motherfucker! Ha! Da guckst du, Alter, da guckst du! Und wie die offen is. Mach auf! Oh, nimm mal lieber Pistolen, weil sonst is da irgendein Motherfucker herin, der sich mit dem Kobe anlegen möcht. Du vielleicht? Halt die Schnarr, weil sonst gibt's hier, guck mal, guck mal. Mit der linken is er in Blutloch gestiegen, mit der rechten in seinen eigenen. Naja. Was is das? Ah, kann man das auch umeinander rauchen, oder was? Wow. Ah, nice. Ekel. Hey, on the monitor. Combine. I see him. Overwatch acknowledges activity. Confirm sector 02. Possible necrotic. Ich hab das dumpfe Gefühl, dass jetzt da gleich alles von Corona wimmelt. Was is das? I make a boop. I'm a simple man. I see a button, I boop. Vielleicht aber auch net die geilste Idee gewesen. Leit, weißt, was ich euch sag? Das da is doch ein Waffen-Upgrade, oder? Oh, leck, Alter, was soll denn das hier an? Okay. Okay, lecker Boss. Hackerman! Nice one! Ich bin mir net ganz sicher, aber ich glaub, dass das Zielvisier auf der Pistole, das probieren wir jetzt einfach mal aus, was darf man sonst, oder? Wer schmeißt damit Geld? Herr Moser! Hey Birger! Headcrabs! Was? Headcrabs kannst fei fangen. Wie meinst fangen? So fangen. Flupp. Das is gelungen und das wissen wir beide. Stop it now! Garrett, vergelt's Gott für den Euro, Alter. So, Dauerfeuer für Pistolen macht keinen Sinn. Fügt einen Behälter hinzu, der 10 zusätzliche Kugeln fasst. Das is halt schon geil, gell? Kostet aber gleich 40. Kaufen wir uns einmal das Reflexvisier. Ja? Mach. Was muss ich denn machen? Hup. Was jetzt? Polymer einstecken? Wie? How do I do this? Wie tu ich denn das? Ah. Ach, das is das Polymer. Das hab ich noch gar net, das haben wir noch gar net gesehen, glaub ich, gell? Ah! Da is er. Okay. Das is so cool gemacht. Das is so cool gemacht einfach. Und jetzt? Oh, was hab ich jetzt für ein fancy Shit da drin? Really worked, didn't it? Oh, mit Red Dot Visier, Brudi. Was? Oh. Oh. Fancy. Oh, leck, die schaut auch anders aus jetzt schon. Hi. Geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Kann man schon einmal machen. Aber ich hab das. Hoppala. Weil wenn ich da in das Menü eineschau, ich mein, da seht ihr's ja selber, da hab ich jetzt eine Pistole, ein Multitool, links Pumpgun und rechts is noch ein Platz. Ich garantier euch, dass wir noch eine Waffen kriegen. Ich garantier euch, dass wir noch ein MP oder, also halt das typische Half-Life Machine Gewehr noch kriegen. Beziehungsweise die MG. Maschinengewehr, MG. Ich bin so behindert, ne? So, die Frage is, wo müssen mer jetzt hie? Okay, kann ma do jetzt schießen wie a Gangster aa? Oh, das is für gar net so einfach. Das is für gar net so einfach, diese Waffen so zum Halten. Doch, wenn se anspringen. Wenn se mich anspringen, das is doch gelogen, das wissen mer beide. Stop it! Don't tell me the lies! Don't tell me the lies, but thank you for your donation. Oh je. Alter, was geht mit dir? Bist du behindert? Nimm das! Und halt dei Fotzen! Alter, was geht mit dem? Ah! Brudi, ich bin fast hie! Spinnst du? Hallo? Oh. Was soll denn die Scheiße do mit de Händ? Tu die Händ do füre. Alter! Hast wenigstens was dabei? Alter, wer bist denn du? Bist du fucking Space Marine? Was ist denn los mit dir? Alter! Kommst du vom Footballspielen? Was, schau mir das an! Hast du nix dabei, möchtest du mir sagen? Wo hast du jetzt dei Knarre hiefallen lassen? Gib mir die scheiß Minigun, die is bei mir viel besser aufgehoben wie bei dir. Schau die mal an, Alter, wer soll denn dir? Boop, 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 boop. Jetzt pass Obacht. Au! Was ist denn da schon wieder? Scheiß Tischkanten! Kruzifix, wo bin ich überhaupt? Stellen wir uns wieder mit rein. Was haben wir da? Backel. Ah, der ist wichtig. Oh, der wird wichtig. Ja, den werfen wir dabei noch hin. Pumpgun Mun, oh, die wird auch wichtig. So, jetzt passen wir Obacht. Wir wechseln zur Pumpgun. Two shells left. Laden wir gleich einmal nach. So. Wie viel Pumpgun Mun haben wir noch? Eine, sieben, acht. Bewahre Gegenstände in der. Ah, den kann man auch, das hätt ich früher wissen müssen, dass man da herinnen in meine Handgelenke, hat man so ein kleines Portal und da kann man quasi das Zeug storen, das hätt ich früher wissen müssen. Wer schmeißt? Schau grad mit meinem Bruder deinen Stream vorm Lagerfeuer mit ner Shisha, Special Greets. Mister Mittag, dann sagst du mal deinem Bruder. Mann. Sagst du mal deinem Bruder einen schönen Gruß, viel Spaß und lasst euch, genießt das Lagerfeuer. Hätt ich jetzt auch Bock, sag ich dir, wie es ist. Aber ich geh heut noch in den 40 Grad warmen Pool, das sag ich hin. So, was haben wir jetzt da? Jetzt mein ich, wird's critical, Alter. Wenn da noch mehr so eine Spacken kommen, Alter, dann wird's echt interessant. Multitool außer. Multitool, Hackerman. Komm, hopp, los geht's. Oh Gott, was ist das? Ja, mach mal den Sicherungskasten zu. So, was haben wir da? Was müssen wir da? Ach, ah, okay, okay. Müssen wir quasi die Tür aufsperren. Ja, das kriegen wir hin, Alter. Das kriegen wir hin. Ja, wer braucht da Steckdosen? Kein Mensch braucht da Steckdosen. Komm. Moment. Amazing. Incoming, Alex! Huh, was schießt du? Alter. Alter, ihr macht sie fertig! Ihr fucking Space Marines! Ich mein, ich mein Half-Life, kein StarCraft! What the fuck? Hast du wenigstens einen Mun dabei, du Huren? Na, den nehm ich aber auch. Her damit. Das ist auch geil gemacht. Du aktivierst so einen Medic-Stick und haust den dann selber. Das ist schon geil gemacht. Mister Valve, du legst die Messlatte für VR-Spiele. Nein, da müssen wir, was haben wir da? Schauen wir erst mal, was da. Was, nur das nächste, kurz. Was ist jetzt? Ah ja. Nice! Und jetzt haben wir. Was ist da los? Schlüsselböttchen! Empfang da geht wirklich. Hashtag the cake's not a lie. The cake is a lie! Ich sag's euch, was ist, ich probier's nicht aus. Ich werd's nicht ausprobieren. Ich sag's euch, was ist, ich erschieß halt lieber. Hackerman! Danke dir, Purzelchen. Danke auch an den anderen, der gerade umeinander. Was ist jetzt? Ach, der Strahl wird jetzt angezogen da von den anderen, oder was? Was ist das für ein Kass? Das ist, die Rätsel han auch geil gemacht. Also, Mister Valve, wie kannst denn das die anderen Entwickler antun? Ja, koa Minsch uff derer Welt werd jemals nochmol so was wie Aaschbei zaubern. Polymere gefunden, jawohl, hammer da sonst was drin? Nein. So, wie viel Lehm hammer? Halbes Ding geht uns ab, das könne mer auffüllen. Zack. Das is aa so geil gemacht, das. Das is noch immer so eklig wie das erste Viech. Ah, der kleine Flashback-Sound beim Aufladen. So, gehn mer mal wieder in die Mitte rein. Okay? So, Moment. Wer is denn überhaupt noch da? Wie viel Leit hammer denn überhaupt? Ah ja, eh bloß 1000. Na ja. Habe die Ehre erst einmal an alle, die grad noch dazugekommen oder was weiß ich was deren. So, mit dem Gerät werden mer keinen umbringen können. So, jetzt ganz langsam. Was hammer da liegen? Granaten. Sehr gut. Das gleich mal her. So, jetzt luren mer da mal. Nämlich garantiert der Corona-Sepp ums Eck. Sag ich eich, was is. Corona-Sepp, was hammer da? Granaten, die tust mer gleich mal in die andere Hand. Ja, ja. Stop it! Alter, das is gar net so einfach, gell? Ich weiß net, ich komm mit dem Ding weniger zurecht. Da geht's um den scheiß Punkt da vorn und ich ziel halt einfach blinde, bis ich irgendwas. Ah ja, was hammer da? Magazin? Nein, Granaten. Sonst noch was dabei? Hast doch sonst noch was dabei, Chekhov? Hast net, gut. Ja, und ich hab aa gewusst, dass man die Typen da in den Gastank einschießen kann. Muss ich aa besser drauf aufpassen, hab ich gesehen. So, wo müssen mer hin? Offensichtlich da hin. Granaten werfen mer dabei da in den Haufen rein. Das tust mer mal her. Das tust mer einmal her. Hammer da sonst noch was Tolles? Hoppala. Gegen die Wand gelaufen, Entschuldigung! So. Ja, wenigstens han die Dinger han schon sehr fair verteilt. Muss man sagen, muss man sagen. Ja, das mal die Granaten her. Frage is, ob mer da noch irgendwas übersehen haben. Psst. Es is schon geil gemacht, kannst den Schädel einfach in den Zug einstecken. Hallo? Da jemand drin? Nope. Okay. Mülleimer was drin? Nope. Then I guess we have to go upstairs. Wie viel Schuss hammer? Okay, das kann für einen gelangen. Jetzt pass auf. Ganz, ganz langsam. Was is jetzt? Wo? Ich seh's net! Alter, das is so geil gemacht. Ich schmeiß der Kuchenmaus auf den Kopf, du Huren! Oh, das glaub ich tut aber auch weh. Alter, is das geil gemacht. Das is so gut gemacht, ich flipp aus. Hat da noch irgendjemand was dabei? Was is das? Geh weg. Ich flipp aus, das is. Ich hab jetzt en Hut. Kann man das nicht? Wer schmeißt? Frau Plötz! Habe die Ehre, it's Franziska! Merci dir! Ich muss min Helm wieder obba, wie krieg ich min Helm wieder obba? Tu den Helm weg. Man kann sich halt wirklich eimen aufsetzen. Weil der Valve, sag ich, aber der Valve-Sepp genau gewusst hat. Was is denn das da hinten? Kann man denne die Rüstung obbahauen, oder was? Das war schon heftig. Ich bin ein Rasensprenger. Stop it now! Was is da los? Pfui Deiwel! Immer draufhalten! Ja, ich arbeit dran. Ich muss mich erst an das orange Ding da gewohnen. Das is a bissel dumm. Da hab ich lieber Kimi und Korn. Merci dir, Alter! So, wo hammer? Da hammer. Wo hab ich jetzt die Granaten hin? Da is doch a Granaten gewesen. Nice. So, wir verstecken uns ab jetzt immer so in Deckung. Ja, wir springen von Deckung zu Deckung. So. Hello? Gehen wir mal da in die Mitte rein. Stop it now. Herr Dötterl, bei mir kannt jetzt da Schießtraining machen. Really? Is es der Ernst? Ich mein, das hat ja nicht recht viel mit echt zum tun, ja. Ich mein, ich zieh da umeinander wie, das is ja Wahnsinn. A echte Pistol, die wiegt halt was. Das Ding wiegt ja nix. Und ich druck da die ganze Zeit zusammen wie a Schmied, weil ich mir einbild. Oh, was hammer da? Magazin. Weil ich mir einbild, ich muss die Pistolen festhalten. Was ich gar nicht muss. Jetzt hört's endlich auf! Ich kann's nicht mehr lesen jetzt. Entschuldigung, der Donation-Ding is kaputt. Ja, okay, das is gelogen. Scheiße, jetzt war ich zu langsam. Entschuldigung, aber merci dir, wer immer das war. Bäh, was hat denn der? Bäh! So schauen diese Typen also ohne Masken aus, oder was? Da bin ich aber mal froh, dass ihr Masken aufhabt, mein Freund. So, was sind wir da hinten? Gibt's dort was Tolles hier hinten? Offensichtlich ja nicht. Blinken tut was. Well, well, well. Well, es ist 2 Minuten vor 2. Was hammer da? Granaten, die brauchen wir schon. So, ich hab das Gefühl. To the Northern Star. I am? Why are you saying it like that? No, no. The Vortigaunt said, "Look to the Northern Star to help his friends," which sounds like Vortigaunt nonsense, but I guess it isn't. Oh, yeah. This isn't the nonsense. Da fliegt Dreck. Oh je. Ich bin ein Rasensprenger. Leit. That's some sort of Combine. Macht's das Spiel nicht kaputt. Scheiße. Substation. They usually generate Gratuliere, Herr Spranger. Security protocols. Like the power Was ist jetzt? And security you need for a giant vault. Was tun die da? Die machen verrückten Scheiß, Alter. Hot Dogs! Kann man das? Ja, man kann dann doch nicht mit alles interagieren. Aber Polymer hab ich gefunden. Und jetzt? Ich glaub, wir müssen ja diese Kabel da kaputt machen, damit wir quasi in die Main Base da irgendwie reinkommen. Oh Gott, was tut das? Stop it! Stop it! Get some help! Was hammer da? Ich hab keinen Platz nicht. Nimm mal das. Ich möcht aber die Granaten einschieben. Mir wird's da voll schwindlig. Was? Mir wird's da voll schwindlig? Herr Spranger. Is auch nicht die beste Idee, umeinander zum Saufen, währenddessen jemand VR-Spiele spielt, noch geschweige. Alter, kannst du mal bitte aufhören mit der scheiß Gaudi, ich werd ganz deppert. Kann man eigentlich Autos aufmachen? Oh, Tatsach, schau hin. Oh, da kann man sich Deckung einbauen. Nice. Tatsach, schau hin. Das is so geil gemacht. Alyx, I think you should find your way into that hotel and get up to the substation. Ja, ich hab's schon verstanden, Alter. Wenn ich aber da auf dem gelben Auto stehen bleiben möcht, was tust dann? Ha? Was tust denn dann? Spacko! Vielleicht mag ich aber auch auf dem weißen da hinten draufstehen. Geht nicht. Ja, lol. Lol, lol, lol. So, irgendwo hab ich die Granaten hingeschmissen. Ich weiß bloß nicht wo. So, irgendwie muss ich da rein. Da schaut's doch gut aus. Jetzt hört's auf! Ich les jetzt nix mehr. Ruhe is. Mir is des ober egal, denn i hob dei ganz gerns. Was hat er, wer hat ein Herz? Ich hab ein Herz. Den komischen Scheißstick, den kann ich jetzt auch nicht brauchen, Alter. Weg! So, was haben wir da? Is das dei Ernst, Alter? Rui! Schon sind wir herin! Und schon sind wir herin! Was is jetzt? Oh, Ladescreen! Loading, Kinder! Wie schauen wir aus? Wer is denn da? Eini das Zeug. Kann man sich in den Kofferraum legen? Frau Gewalt hat immer die interessantesten Fragen. Oh, haben wir schon wieder so weit. Oh, weiter geht's. Na, geht doch noch nicht weiter. Doch, geht schon weiter. Ja, ich hab dich schon erluert, gell, Mistviech. Bleib ja liegen, ich sag das, weil. Weißt du eh, was is. Kann man eigentlich zwischen dem ganzen Scheiß da irgendwas finden? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja, da lohnt es sich halt zum Schauen, garantiert. Hey, weiß ich nicht, was das is. Nö. Haben wir da? Nein. Da grunzt schon wieder irgendwas. Irgendwas grunzt. Das sag ich doch. Polymer und ein verdammter Tacker. Der nächste Spacko, der kommt, dem werft mer erst mal einen Tacker ins Gesicht. Erst einmal geluert, gell? Vorher tun wir wieder gar nix. Hallo? Hallo? Ich war nicht. Uah! That was weird. And the power's out. Ich scheiß auf den Strom! Stairs. Und fick dein Tacker, du Wichsviech-Gesicht, Alter, was war denn das? Alter, was war denn das, Alter? Au. Du Wichser! Da hängt ein Bläschel, ich seh's doch. Da hinten is was, ich hab's genau gesehen. Was is das? So, ich hab jetzt Puls 9. Wer tut da nochmal an, dieser? Oh, leck, oder was? Du Bitch, Alter! Halt Pumpgun aus, jetzt gleich Ruhe! Wichsgriffelfinger! Mei, Alter, wenn die jetzt mit Jumpscares und so en Scheiß kommen, dann verpiss dich bloß. Ganz ehrlich, verpiss dich bloß. Last shell. Okay, jetzt mit mir Pumpgun Muni, bloß aus dem Schuss! Wissen, wie i amai weit geschaut hot mit deinem Gestöhne. Merci dir, wer auch immer das grad war. So, was haben wir da? Gehen wir uns da ein bissel zusaufen, sag ich das richtig? Da, wenn jetzt noch so ein Hurensohn hinten is, ich schwör's dir, Alter. Ah, haben wir Polymerchen? Haben wir schon gesehen, haben wir schon gesehen. So. Oh, was haben wir da? Genau das drum, wo wir wahrscheinlich suchen. Legen wir mal dabei da her. Polymer. Okay. So. Sonst irgendwelche Spezialitäten? Wo is der Fernseher? Nö. Mit das Ding hier. Das war so klar. Hey, Russ. Name a song. Flight of the Bumblebee. Coming right up. Ich bin ein Rasensprenger. Leit. Herr Spranger. Herr Spranger, ich geb dir jetzt an, weißt, a jeder andere Streamer oder sonst was dät das jetzt wahrscheinlich gnadenlos ausnutzen, wenn er wissen dät, da sitzt a Besoffener daheim, der die feiert. Magst mir du en Gefallen tun und mit deiner Spenderei im Rausch aufhören? Das wär voll super, weil morgen bereust du's. Ah, leck mich doch am Arsch, oder? Ah, geh, halt doch dei Maul, die kennen doch kein funktionierendes Piano einbauen! Meines Wissens war das der Hummelflug. Oh, falsch. Ah, falsch. Bester Witz ever. Ah, langweilig. Langweilig, gib mir das Ding, gib mir e Knarre, bolz mir Viecher um. Wo muss ich überhaupt hin? Hallo? Ah, da. And the stairs are out. Let's try and get that power back on. Strom wieder einschalten. Okay. Da liegt was, ich hab's genau gesehen. Ah ja. Pumpgun Muni, können wir brauchen. So, Strom einschalten. Wo? Da? Muss ich die da reinstecken oder so? Nein. Da geht auf alle Fälle das Kabel lang. Dann geht's Kabel da um. Ah ja. Ah ja. So. Dann legen wir da her. Ich schwör's dir da drin. Here we go. Breaker boxes. Okay. Maul halten da drin. Ich schwör's dir, Alter. Fix. Ja, friss das Ding, Kim. Ja, nice. Hab ich mehr gesehen. Genau gesehen. Was ist da los? Herr Spranger! Ich hab Plastikkarten und da sind in mindestens sieben. Nein. Herr Spranger! Dann versauf's! Und do san in mindestens 70 Euro drauf. Herr Spranger! Weißt, zumindest kann keiner sagen, ich hab's dir nicht gesagt. Merci dir. So. Here we go. Bevor wir jetzt da wieder einen Alarm einschalten, schauen wir mal, wo wir da hin müssen. Da müssen wir nicht hin, da müssen wir nicht hin. This hotel's ancient. The wiring's gonna be a real rat's nest. Verdammt Kabelsalat, Alter. Ich hab keine Zeit für den scheiß Kabelsalat. Da, das mag ich haben. Was haben wir da? Hackerman! Ach, jetzt fahren die Dinger umeinander, versteh schon. Aber trotzdem, Hackerman, brrr. Magazin, nice. Ich hab nur zwei Granaten. Ja, werfen wir sie mal aus, vielleicht brauchen wir's später noch. So, wir müssen mit unserem Hacker-Tool da an der Wand entlang, so wie mir das anschaut. Okay, warte mal. Wo haben wir da? Also da kommt der Strom her. Da muss er nicht hin. Okay. Okay. Da muss er auch nicht hin. Drehen wir das um. Ja, und jetzt? Ah! Ah! Ich bin im Loch gefangen. Warte mal. Scheiß da weg. Okay. Du, räum mal das Regal da, ich kann ja so nicht arbeiten. Was haben wir da? Irgendeinen Stromkasten brauchen wir auch nicht. Mei, wir werden halt einfach an jedem Knoten, den wir finden, wahrscheinlich einmal. Power's back on. Let's check the elevator. Strom! Here's we are good IWA, weil ich meine Spätzle net saufen ko. Leit, jetzt chillt, oder mal, merci, Leit. Jobs und zwei Jager und i bin nur am Sutthoff auf ist als Zerei. Ich hab kein Wort verstanden, Alter. Aber, ja, Leit, jetzt chillt, Alter, was ist denn los? Hä? Quallenfischen, Quallenfischen. Was für Ding? Was tun wir fischen? Wen tun wir fischen? Was? Was ist jetzt das? Merci, wer immer das war. Leit, jetzt spart euch halt einmal euer Geld. Jetzt springen wir erst mal ihm da in die Luft. Ja, schauen wir ihm schön zu. Peng, peng. Nice one. Oh, da hat er Magazine, der Fotzen grad schon hin. Sogar zwo, oder hat mich das täuscht? Da is doch noch was, ich seh's doch. Wo is das? Da is noch was, ich hab's genau gesehen. Ja, Spritzerl. Brauchen wir jetzt aber auch nicht. Schmeiß weg. Schmeiß weg den Schund. So, jetzt pass Obacht. Gehen wir wieder um, ey. Ja, fuck. Ja, aber, ach, dann kann ich. Okay, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Jetzt müssen wir den Strom da umpackeln quasi, oder? Also das Ding weg. Da is ja so ein Letten dran. Das gefällt mir gar nicht, wenn ich da so, das gefällt mir gar nicht. Nimm mal. Ah, fuck. So, ich mag jetzt auf keinen Fall. Ja, machen wir so, weil Licht schot nicht. Ein wenig Licht schot nicht. Okay. Ja, genau, und jetzt geht genau dann was auf. Tu mir gleich mal Granaten her. Tu mir gleich mal Granaten her. Was ist da wieder kaputt? Was ist da wieder kaputt? Wieso das, was? Wieso kann ich da nicht? Hallo? Jetzt möcht mich doch schon wieder trollen, da ist doch irgendein. Oh Mann, ey. Was hab ich jetzt da? Wie kriegen ich das? Okay. Okay. Bettel im Weg. Okay. Nimm gleich mal die Granaten. Ich warne dich. Ich. Boom. Power back on. Gleich mal Pumpgun her. And up we. Das ist also deine Reaktion! Vielleicht sollt ich da nicht reingehen. Keine Ahnung. Wer schmeißt mit Geld? Stop it, please. Frau Plötz, nicht so viel saufen. Ja, da, hör mal auf, Frau Plötz. Ist das wirklich dein Nachname? Heißt du wirklich Franziska Plötz? Weil geiler geht's eigentlich gar nicht. Geiler geht eigentlich fast wirklich nimmer. Was haben wir jetzt da? Okay. So, wehe, Leut, gell? Chilli, chilli. Was ist jetzt kaputt? Wo muss ich denn hin? Was soll ich machen? Da zurück? Kann man da rauf? Da kann man auch nicht rauf. Was soll ich da? Was soll ich machen? 14 Tage lang, was soll ich machen? So ein Durst. Da muss ich reinschießen, glaub ich. Ah, mit reinschießen. Haut nicht hin! Leut, jetzt! Alias Laura D., wennst wieder a Druckerei brauchst, Bindestrich größer als Facebook-Nachricht. Sorry fürs Stören. Alles klar. Passt schon, passt schon, passt schon. Merci für das Angebot. So, kann ich jetzt da? Lavo, glaub ich. Lari. Ich sag einfach Lari. Ist das in Ordnung? Oh Gott, was passiert jetzt? Komische Musik ist nicht gut. Komische Musik ist nie gut. Haben wir da oben? Was haben wir da? Okay. Da ist schon wieder überall so ein Letten. Siehst du das? Yep, of course. Hab ich jetzt einen Türgriff in der Hand? Nice. Wow! Super Türgriff. Ole, ole, super Türgriff. So, ich darf mich mit mir jetzt nimmer anlegen. Ich habe jetzt eine Ming-Vase. This is overgrown. How dangerous do we think this stuff really is? Well, it is spores from another dimension, so probably, yeah, extremely. Was für Sporen, Alter? A rare opportunity to examine alien flora up close. Was für Sporen, Brudi? Lass mich in Ruhe mit deinen Sporen. Friss die Ming-Vase, Bitch. Very nom nom. Ja, so heißt die. Verschluck die Weine. Was? Schau mal. Ja, so heißt die. Herr Spranger, ich sag jetzt nix mehr. Ich sag jetzt nix mehr. So, na, Leute, jetzt gibt's halt einmal Ruhe ohne Schmarrn. So, Frau Plötz, Dankeschön. Warum kann ich jetzt plötzlich auf einmal nimmer? Warum kann ich jetzt uff emol nimmer da interagieren und kann Donation Sounds ausmachen? Warum geht denn das nimmer? Ja gut, dann halt net. Tja, Leit, tut mir außerordentlich leid, aber ich kann leider Donation Sounds net ausmachen. Polymer! Mitgenommen! Scheißpapierrollen, die, wenn du in der Mitte auseinanderschneidest, flupp, hast zwei. Nice! So, was haben wir noch? Oh ja, das nehmen wir auch mit. Was haben wir da drin? Kaputt gemacht. Dankeschön. Haben wir da sonst noch irgendwas? Nein. Ein Stuhl, den mein ich, können wir net brauchen. Was haben wir? Ja, seh ich die doch, seh ich die schon außerblitzen. Seh ich die schon außerblitzen. So, die Frage ist jetzt, was ist das da? Was bist du? Du, mein ich, bist giftig. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon daluat. Hab ich schon daluat. Tu die net obi. Tu die mal net obi. Was haben wir da? Da werden wir doch mit Sicherheit auch wieder belohnt, wenn wir da reinschauen. Was sag ich denn? Magazin. Very nice, very nice. So, geht's da weiter? Lass mich ran, da bricht auch der Tigergriff ab. Nein, bricht er net, okay. So, was haben wir jetzt da für einen Scheiß? Wo sind eigentlich meine Gasmasken hin, die sonst da wer aufsammelt? Oh, Granaterl, das nehmen wir mit. Du, das nehmen wir mit, weil ich hab das Gefühl. Ja, warte mal, sprengen wir doch gleich mal. Sprengen wir doch mal gleich die zwei Freund da in die Luft. So, da. Geschmackig. Oh, ich geh lieber ein Stück weg. Peng, peng! Brudi! Da, das hätt einmal ein Dance in Fortnite werden sollen. Wenn du mich fragst, so. Das ist der Gackerl-Swing, hab ich gehört. Hab aber ich nur gehört. Moment. Hallo? Ah, kann nicht dran. Leute, ich hör nix mehr. Was, ich bin wieder du. Zocke will heute spielen. LG vom Killer. Merci, Killer. Merci, Killer. Ich bin baufällig und sorry, dass ich dich nerv. Ich wollte, wer immer das war, merci. Ich bin grad ein bissel nervös. Shit is happening here. Wo bin ich überhaupt? So, wir müssen uns erstmal mittig im Raum platzieren. So, jetzt pass auf, wo haben wir? So, sehr schön. So, kann man jetzt da reingehen? Well, fuck. Okay. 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 Da sprengt also so komische Dinger in die Luft. Die wir entweder zusammenschießen müssen oder keine Ahnung was. Oh, da haben wieder unsere Freunde schon hier, Oma. He's so cute. Look at him. Eigentlich müsste man fast Black Mesa auch noch spielen. Dann wisst ihr nämlich. Ah! Was ist da? Ein Tischkanten! Kruzifix! Für was steh ich denn in der Mitte vom Raum? Dass 2 Sekunden später wieder ein scheiß Tischkanten irgendwo ist. Lass mich! So, was haben wir da? Ah! Was, bäh? Scheißpapierrollen hab ich! Was haben wir da gefunden grad? Da liegt was. Oh, Birger, niemals Zofa aufklauben. Niemals! Und der Pralinen Squad so heavy breathing. Really starting to think I shouldn't be breathing this stuff. Agreed. Just keep moving. Just keep. Maybe breathe less. Weniger zu atmen ist eine gute Idee. Nimm das Scheißpapier und den Aschenbecher und rauch mal eine. Was haben wir da? Da haben wir nix. Da haben wir ein Beitel an der Wand mit einem Blärme dran und jetzt nimmer. Hello? Hello, sir? Hello? I don't know what to do. Ah, da oben springen vielleicht. Tatsache. Das explodiert nicht. Wer war das wieder? Jetzt stop it now, Frau Plötz! Ruhe jetzt! Muss jetzt aufpassen. Warum hat mir eigentlich keine Taschenlampe? Da ist ein Moon. Moon, nice. Polymer, nice. Ugh. This stuff reeks. Oh, really? What does it reek like? Be specific. Like a rotting animal mixed with ammonia. Mixed with ammonia. Okay. Hat schon mal jemand in Chemie an Ammoniak gerochen? Und kann sich grob vorstellen, von was die Frau redet? Was? Alter, wie ekelhaft echt, dass die Scheiße gemacht is. Das is jetzt so e bissel der Teil, da wo leider Gottes bei euch ohne diese Brille, die so einen leichten 3D, mein Gott, kennt ihr mal 5 Sekunden jetzt. So. Und jetzt werden Donations ausgemacht, weil das wirklich nur noch lächerlich is, Kinder. So. Danke auch. So. So, nochmal von vorn. Bei euch is das halt ohne Brille, ja, seht ihr halt die Grafik wie auf einem Monitor. Ihr seht es ja quasi auf einem Monitor. Is ja auch irgendwo logisch. Birger, was redst du? Aber bei mir hat das alles so einen, also in dem Kasten da drin so einen leichten 3D-Effekt und es schaut halt verfickte Kacke nun mal echt so aus, als war der Fernseh vor mir. Ja? Als hätt ich wirklich das Gefühl, ich kann ihn nehmen und kann ihn da hinten schmeißen. Und dementsprechend eklig wirken diese Dinger da, die wo da überall rumhängen und, weißt schon, und das Zeug, was aus ihm da rauswuchst und das Ding da. Was passiert denn eigentlich, wenn wir, wie viel Schuss haben wir noch? Nix, okay. So, wie kommen jetzt eigentlich das da hinten? Ist explodiert, oder? Was soll denn das? Du, wie viel Granaten? Okay, was tu ich gegen das Zeug? Oh. Verdammt, Patronen verloren. Was tu ich gegen das Zeug? Ich muss es irgendwie zum Explodieren bringen, aber ich weiß nicht wie. Und ich weiß auch nicht, wo's weitergeht. Ah, da wahrscheinlich. Hello! Hallo, ich bin jetzt ganz unten. Hallo? Can I come? Was piepst da so? Oh, ich hab nur noch eineinhalb Leben, Alter. Ich hab nur noch eineinhalb Leben. This is not good. Not good. No. Da geht's nicht weiter. Was haben wir da? Der hat ein Magazinbundle, schau dir an. Was fliegt denn da für ein Scheiß umeinander? Möchtest du mir vielleicht. Warte mal. Ja, irgendwie werden wir da schon reinkommen, oder? Ah, der Stick ist wichtig. Haben wir jetzt zweieinhalb Leben? Das ist gut. So. Was ist das da? Kruzifix, Alter. Ich bin hier mit lauter neuen Dingen konfrontiert. Was soll ich machen? Nee, was ist das? Das ist ein Alien-Penis. Ah! Was? Wie tu ich das? Rücken aus jetzt. Da muss ich nur schnell sein, oder was? Drücke die Xen-Granate, um sie scharf zu machen. Oh oh. Alter, was geht mit dem Ding? Muss ich da schnell sein, oder was? Stirb! Ach, ja, ich versteh schon. Da muss ich mich quasi dann schicken, die irgendwo hinzubringen. Sonst. Das war knapp. Her mit deinem Magazin. So, wie viel Schuss für Pistolen haben wir jetzt? Über 100. Nett. Polymer. Oh, der erste Glitch, Mister Valve. Mister Valve. I du dir den Gfallen. Oh, der erste Glitch. Schee. Hängt's in der Glasscheib drin. Hängt's in der Glasscheib drin. Birger broke the game. Well, well, I broke the game. Hallo? Was tut er so? Stop it. Stop it! Oh, that's not good. Oh, nicht gut. Ja, was du nicht sagst, Alter. Nimm mal lieber hier einen Schluck Bleiche, meine Frau. Was, oh Mann, Alter. Was brummt denn da so? Fick di doch. Well, well, well. Da moan i, werst du net einigeh, Mister Krabs? Backe, backe Kuchen. Die Assi-Krabbe hat gerufen. Nom, nom, nom. Du bist schwa, die kommen net gscheit umeinander, das is gar net lustig. So. Wie schauen mer aus? Wo sin mer? Ah, Gott, hör doch mir auf jetzt! Russell? Russell? Alex? Alex, come in. Okay, shit is going to be serious. Oh Gott, Alter, da schreckt's mir net, Alter, so mit einem Mist, die Arschlöcher. Mann, ey. Was? Hau ab! Was wollen Sie? Energie und das Ding, ja gut. Oh je. Oh nein. Alter, was war das? Hoppala, ich hab geschossen, obwohl ich gar net wollt. Ah, God damn it, why? Why? Fuck you, Mister Game! Fuck you! Oh, wo bist denn jetzt? Drecksviech. Hä? Wo bist denn? Oh, Patron verkackt. Alter, ich schwör's dir. Ich seh's, ich seh's. Boah, leck, Alter, what? Die schießt mit Elektrobotzen. Ich steck die in die Waschmaschine. Wo is 's jetzt? Alter, is das schlimm. Alter, is das schlimm. Bin mir net sicher, ob die da hinten is. Oh, leck, Alter. Bin Neo, Bitch! My name Neo! Ja, ich seh die schon. Au! God damn it! Was? Jetzt is schon wieder fort. Da is, ich seh die schon. Alter, was stimmt mit dem Vieh net? Alyx, Alyx, what happened? There was like a dog-looking lightning thing. Oh, sorry, I missed that. Aha. Hey, Russell, this thing fell out of the dog. Ah, look at that. Huh, interesting. What is it? Aber es schaut aus, als kannt's Strom mache. What the fuck is this? Ich bin Zeus, bitch! Puh. Was gibt's da sonst noch so? Da kann ma noch obe geh. Da kann ich da jetzt Viecher stromen, seh ich das richtig? Bzz, bzz, Motherfucker. Oh, verkehrt rum. Da hi, da hi. Alter, voll geil, Alter. Bzz, bzz. Bzz. Kann ich das da einstecke, möcht ich sage? Take this! Wie viel Leben hab ich noch? Ah ja, 1,75, geht schon noch. Da geht schon noch was! Aber nur noch zwei Schuss. Wo schießt ma die hi? Hallo? Ja, gibt's noch mal Sicherheitspumpgun. Ja. Das Mistviech, wenn nämlich nochmal kommt, dann flipp ich aus. Is euch das klar? So. Scheiß KB, geh weg, geh weg. KB Sepp, weg! So, wo sind wir? Oh, Ladebildschirm! Puh, Kinder! Jetzt, es wird langsam anstrengend. Oh. So. Da schauen wir aus, wer ist noch da? Who is still there? Ah, muss ich mal kurz, warum geht eigentlich mein Mauszeiger dann nimmer mit meine Dinger? Jetzt kann ich nimmer so schön da umeinander wursteln. Aber ist wurscht. Ich muss ganz kurz mal was trinken. Währenddessen, Mister Mod sagt, man kann darüber nachdenken, dafür vielleicht doch einen Tausender hinzulegen. Ganz ehrlich, nein. Just no. Das ist keine 1000 Euro wert. Okay? Ich möcht's nur gesagt haben. Für Privatpersonen, wenn der Tausender nicht weh tut, ja, dann ja. Okay? Aber wem zur Hölle tut der Tausender nicht weh? Ist die Frage. Da wir allerdings gerade alle in Quarantäne sind und sowieso kein Geld nicht ausgeben können, aber du musst halt auch den entsprechend leistungsstarken Rechner haben, ja, das gehört halt auch schon dazu. Jetzt lass mich wieder schnell von meiner Tasse was trinken. Moment einmal. Moment einmal, krieg ich das überhaupt hin mit der Tasse, mit dem scheiß Headset? Warte mal. Ja, geht schon. Geht schon. Geht schon. We still have mindestens eine halbe Stunde to go. Was? Ich bin für die Index 3 Monate in die Nachtschicht, nur für Alyx und VR-Porn. Weißt, wie, Half-Life Alyx ist ja ganz schön und recht. Aber Pornos mit dem Ding. Ja, egal. Hast du eigentlich alle Teile gespielt? Ja, hab ich. Durch Kurzarbeit kriegen aber auch viel Leut nicht so viel Geld. Ja, gut, das stimmt. Haben aber nicht alle in der Kurzarbeit. Ich zum Beispiel nicht. Gestern endlich die Vollbier-Squad-Cap bekommen, Hashtag bester Squad. Jetzt bin ich so nah vor meinem eigenen Bildschirm da gestanden, den ihr leider nicht sehen könnt, dass ich nicht lesen hab können, wer es war. Entschuldigung, aber merci dir und merci für den Einkauf und merci, hoffentlich hast du viel Spaß mit dem Kappe. Hoffentlich taugt's dir. Grüß dich, Birger, bin auch mal wieder da. Der Kingslayer, recht hast's. Birger, hast gleich das schon ausprobiert? Alter! Frau Lorenz, selbst wenn mir das jetzt eine Frau fragt, ob ich das schon ausprobiert hab, wenn dir ein Typ sagt, er hat eine VR-Brille und hat noch nicht versucht, ein Porno damit anzuschauen, dann lügt er. Ausgeschmatzt. Roller Gamer, hallo, servus, grüß dich, wieder ein bissel Headcrabben. Mister Roller Gamer? Mister Roll Gamer, Entschuldigung, net Roller Gamer. Ich vertu mich offensichtlich schon seit 4 Wochen. Warum sagst mer des net? Merci für den Fünfer, Brudi. So. Und da dät ich sagen, kurze Gymnastikübung, noch mal ein Schluckerl aus meiner Tass, kurz einmal eingeraucht den Schädel und dann gehen wir weiter, oder? Wie geht's euch denn eigentlich im Allgemeinen so? Das is einmal eigentlich so, ich mein, was erwartet man da jetzt? Jetzt schreiben wahrscheinlich 5 Millionen Leit, passt, passt, passt. Mich interessieren ja die Sachen, wo's de Leit vielleicht net so gut geht. Haben wir schon einen Infizierten hier drin? Haben wir irgendjemanden hier drin, der Corona-positiv ist? Haben wir da einen? Und Frau Lorenz? Ja, Ihre Frage ist beantwortet. Wir haben ja schon einen gehabt bei Doom, ja. Das war aber noch so frisch, dass ich's fast net glauben hab können. Der Herr Kulzer ist Augustiner positiv, das ist auch gut, das ist auch gut. Ist auch ganz hoch im Kurs. Alles easy, Brudi. Oh, jetzt ist mein Monitor von mir weg. Warum? Moment mal, kann ich da? Ich kann leider nimmer, warum, seit wann ist da ein Patch gekommen oder was? Seit wann kann ich nimmer auf die Monitore interagieren? Stört mich ein wenig. Dunklen Modus. Brauchen wir nicht. Tastatur anzeigen. Tastatur anzeigen. Was für Tastatur, Alter? Herr Schneider! Ist das mein Nachbar Moritz Schneider? Herr Schneider! Stop it! Ich mag das net, wenn Leit mit dem Geld umeinander schmeißen, die mich kennen persönlich. Hör auf damit! Falls du ein anderer Mo bist, habe die Ehre im Vollbier-Squad. Brr, brr, brr. Ich hab leider grad Torhüter nicht da. Bin zwar nicht positiv, aber ich bin einer von denen, die heuer die Matura machen müssen. Was meinst du damit? Sind das nicht irgendwelche Prüfungen? Bin zwar nicht positiv, liege aber mit Verband im Bett. Warum denn das, Alter? Was ist denn los mit euch? Gute Besserung. Wie lang stream ich heut? Weiß ich noch nicht. Matura ist das österreichische Abitur. Ah, da hab ich ja wieder mal was gelernt. Hab ich nicht gewusst, dass man Abitur woanders anders nennt. Also in einem anderen deutschsprachigen Land. Hab ich nicht gewusst. Matura ist Abitur. Alles klar. Da wird bei uns doch momentan umeinander diskutiert. Birko, vergelt's Gott für deine 2 Schweizer Franken. Passt, frisch hergewichst und eine Halbe am Start. Sauber. Weißt du, wie sauber? Sauber vorher schleudern, Birger schauen, Halbe eisaufen. Geile Nummer, Alter. Brudi. Rollgamer, warum regt dich das so auf, wenn man spendet? Das mich interessiert, seit wann das ist. Kann ihm irgendjemand im Chat erklären, seit wann ich mich über Spenden aufreg? Es ist mehr so eine Hassliebe. Ja, es ist schwierig zu erklären. Ich hab schon lang diese Ansage nimmer gemacht. Ja. Machen wir vielleicht nach dem Stream, okay? Dann lass ich das einmal noch mal aus. So, was ich mir, ich hab nicht, zum Streamen gehört diese Spenderei dazu. Ja? Aber dieses exzessive, unkontrollierte mit Geld schmeißen hat nix mit einem Tip zu tun, ja? Nix mit einer Donation zu tun. So, hey, schau her, da hast du mal einen Zwickel, vielleicht mal einen Fünfer, vielleicht, wenn's ganz brutal kommt, einmal einen Zehner, ja, was weiß denn ich. Aber wenn dann die Leute sich battlen, wer den längeren Zipfel hat und 100 Euro da schmeißen und 50 Euro da und 100 mal 1 Euro da, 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 und man nix anderes mehr hört wie dann glaub ich, nervt das eher jeden, anstatt dass das irgendwen belustigt. So. Das tut mir jetzt, das ist ASMR. Oh, Mister Tanzender Wolf, deinen Senf hab ich übrigens immer noch, ja. Ah, der schreibt eh, wie geht's dem Senf? Ich hab wirklich, ich schwöre dir bei Gott, ich hab ihn immer noch im Kühlschrank. Ich schwör, die Leberkassemmel nimmer, weil die war ein wenig gräa, aber ja. So, jetzt zieh ich noch einmal von meiner Dampfi Dampfi. Entschuldigung, mich tät der Ton zu Tode nerven. Wahrscheinlich droppt jetzt auch die Zuschauerschaft gleich um 200 oder was weiß ich. Aber dann hilft's auch nicht, aber ich muss jetzt da kurz einmal oniziehen. Ich tät ja gern meinen Ton ausmachen, aber ich kann mit meinen Controller, ich tät euch das ja gern einmal zeigen, wie das bei mir da ausschaut. Ja, ich hab da so von Steam selber so Übersicht, mein Monitor vor mir ist jetzt quasi so groß. Ich seh einen riesengroßen Chat vor mir, ich seh riesengroß OBS vor mir, also mein Streaming-Programm. Und da hab ich früher, bis vor 2 Wochen, hab ich da umeinander drucken können und den Monitor damit steuern können. Jetzt kann ich's nicht. Da ist jetzt mein Mauszeiger. Geht der jetzt da, oder was? Geht der jetzt da? Jetzt wart einmal. Warte mal, jetzt schalten wir mal auf den zweiten Monitor um. Auf dem zweiten Monitor geht der Mauszeiger nimmer. Geht nimmer. Ich kann den Ton nicht aus- und einmachen, ich kann nix. Oh nee! Hey Birger, der Gatsch vom Spiel erinnert mich an Visage. Bissl. Aber es ist der Half-Life-Gatsch. Dankeschön, Arnie. So. Wunderschön. Legen mer die Dampfe wieder weg. Zuselt mer noch schnell zwoimol an unser Tasserl ani. So, Momenterl, Momenterl. Ich schlürf euch a gern eins. Moment. Ah, schöner Schlürf, oder? Schöner Schlürf, der nervt da überhaupt keinen. Der nervt gar keinen. So, passt. Freunde der Sonne, ich hätt jetzt gern nochmal so ein Schussduell, wie mer das gegen die Typen gehabt haben. Das war cool. Das hat mir richtig gut gefallen. Hat mir richtig gut gefallen. So, Freunde der Sonne, weiter geht's. Zum Starten den Trigger drücken. Okay. Ich hab hier eine Pumpgun, zwei Handgranaten und ein paar Fässel. Und da ist ein ekliger Barz an der Wind. Alles klar. So, was haben wir da? Okay, nix. Ja, jetzt, was haben wir da wieder? Oh, Hackerman! Ah, oh, erst mal schauen. Erst mal schauen. Oh nein. Wenn da schon wieder. Oh nein. Ah. Da hängt schon wieder einer. Du weißt, da hängt schon wieder einer, der hat ein Magazin da, das kann nicht gut ausgehen. Geht nicht gut aus, sag ich euch jetzt schon. Sag ich euch jetzt schon. Kinder, Hackerman! Tschuck! Hackerman! Oh, oh Gott. Oh Gott. Blau. Ja, okay, das kann ich mir merken. Mach, ja, so kann ich das. Das war da. Ja, das Ding kann man drehen, gell. So, jetzt kenn ich mich natürlich nicht mehr aus, weil das dreht, ob ich Depp. Nope. Oh mei, oh mei. What? Hä? Oh, aha, okay. Was war das? Das war orange. Was ist das? Grün. Das war rot. Oh, fuck, Alter, bist du behindert? Orange? Jetzt merken wir uns einmal irgendwas da. Das ist orange. Orange? Oh, ich komm überhaupt nicht klar, was ist das? Da ist orange. Ah, okay. So, kann ich da jetzt. Ich kann da quasi durch diese rote Fläche nicht durch. Deswegen ist das gar nicht. Ja, ja, ich merk schon. Mister Wolfsepp hat sich da schon was gedacht dabei. Das ist gelb. Das hab ich da, okay. Jetzt haben wir eigentlich nicht mehr recht viele Optionen, das machen wir mal so. Ja, da schau her. Nice one! Hey, Hackerman, gib mir mal die Knarre, gib mir mal. Holy shit, Alter, was ist denn jetzt wieder kaputt? Okay. Oh je. Oh je, Kinder. Entschuldigung, Alter, ich hab. Ja, weißt du, was ich dir da unten sag? Peng, peng! Was haben wir da? Ich sag's euch, wie es ist, geht nicht gut aus. There it is. Holy shit. That elevator will take me up to the substation. Das ist wieder, und wieder muss ich sagen, das wenn nur halbert so krass bei euch ankommen tät, wie's bei mir in der Brille ausschaut. Das schaut so fucking echt aus, wie dieses Teil sich da gen Himmel ragt und vor allem der Laserstrahl da oben gen Himmel schießt. Das schaut einfach, das ist einfach zu krass, Alter. Oh shit, Alter. Au! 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 Bitch! Oh, ich hab nur noch ein Herzl. Ich hab nur noch ein Herzl. Was soll ich da damit? Was haben wir da? Weiß ich nicht. Ah, I see, I see. Easy. Hä? Easy. So, gib mal das her. Machen wir so. Und dann. Ah, da muss man drücken diesmal. Guck mal, das läuft auf Zeit. Machen wir so. Was ist das? Ah! Okay. Und jetzt? Hallo? Hello! Da oben liegt was, ich hab's genau gesehen in dem Loch. Bis dahin nur noch zwei Schuss. Ah, das. Dieses Feeling, ohne Scheiß. dass ich da auf diesem dünnen Ding stehe und da geht's ohne Ende obi, is so heftig. Das is so brutal eigentlich. Die Frage is, was wir da jetzt herin Tolles gekriegt haben. Das Polymer und sonst nix, oder was? Okay. Den Aufzug da müsst mer irgendwie zum Laufe bringen. Jetzt tust du mal. Warte mal. Ah ja, da können wir runterspringen. Nehmen wir mal das mit da. Können wir brauchen. Okay. Okay, okay, okay. Da is der Hackerman, hab ich schon gesehen. Und da unten is ein Viech umeinander gelaufen. Jetzt brauchst du mir nicht erzählen, dass da bloß ein Viech umeinander läuft. Brauchst du mir. Ja, ja, da hängt schon einer schon. Dann können wir gleich mal das Ding da hinwerfen, so. Oh Mann. Ja, dann ziehen wir's jetzt her und dann frisst er's. Peng, peng! Machst du Peng, peng? So is recht. Und außer mit der Letten. Alles hingespimmt. Alles hingespimmt. So. Wehe, da rührt sich was. Schwör's dir. Schieß dir in dei hässlichs, maskenlos Gesicht, Alter. So, was haben wir da? Au! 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 Was hab ich denn jetzt da? Jetzt bin ich gestorben, Alter, weil ich mich da rein teleportiert hab, ich Vollidiot! Und den Twint hab ich auch hingehaut! Der Controller jetzt hin. Kruzifix! Was is denn der letzte Speicherpunkt? Der da. Kruzifix! Wo is denn da schon wieder Twint? Da muss ich hin. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Fix, Mari, holla Stau und 17 Mal in Pfotzen geschissen. So, wo sind wir? Da sind wir. So. Okay. Pass mir Obacht. Ha! Pro Gamer, Bitch! Und du da unten? Fang! Fuck! Daneben geworfen. Da brauchen wir ja nicht. Da hat's ja nix drin gegeben. Was soll man da drin? Drauf geschissen, Alter. Ja, machen wir ein wenig schneller. Müssen wir hier oben. Dann müssen wir da oben. Dann müssen wir da her. Dann tust du mal das Ding hinschmeißen da so. Fuck! Dann machen wir so. Friss! So, dann handelt man das diesmal gleich ganz anders. Hallo? Peng, peng! Tja! Sonst noch jemand? Sonst noch jemand? Du vielleicht da unten, hä? What is your problem? Oh mei, kann ich nicht so hoch springen? Kannst du nicht so hoch springen? Kannst du nicht so hoch springen? Hm? Sag. Wo bist denn? Ja, wo bist denn du? Ja, wo bist denn du? Ja, bist du mein Lieblingsknödel? Hä? Oh, das ist ja, oh. Wart, ich drop dir ein Magazin, schau. Aufs Kopferl. Bumm. Das ist wirklich traurig, gell? Wo bist denn jetzt? Oh, oh. So. Three shells left. Let me handle this. Gimme the pumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Ja, wow, was soll denn jetzt da herin? Ist das Dein Ernst? Was? Was soll jetzt da? Nice one. Ja, bin ich schon start. Was haben wir da sonst noch so? Einen Eimer und einen haarigen Krebs. Herzlich willkommen auf D-Max. Heute Krabbenfischen auf hoher See. Die han schun ziemlich eklig gmocht, gell? Kruzifixe, ne? Kruzifixe. Was? Wer grunzt? Du bist ja lustig. Wer grunzt da noch? Ob ma so John-Wick-mäßig sei Magazin so außerschnipsen kann? Ich weiß ja nicht. Ha, du bist lustig, Jay. Was is da los? Wo gehst denn hin? Oh. Also, warum stirbt jetzt die Headcrab net? Headcrab is just a head. Hello. Somebody touch my spaghetti. Oder net? Oh, der is wichtig. Ah, nice. So, hey, oh, nein, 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 gib mir den. Schnell wieder eini, schnell wieder eini. Sehr schön. Hackerman. Kommt aber jetzt ko Viech daher, währenddessen ich da einen auf Hackerman mach, ja? Oh, da hammer was gefunden. Oh, noch ein Stick. Warum könne mer den irgendwo? Nimmst du mir den Stick mit? So, was hammer da? Hab ich schon gesehen. Easy. Easy. Was is da drin? Ja, gut, hätt mehr sei könne. Hätt aber aa mehr sei könne. Scheißkasten. Aber is schon okay so. Is schon okay so. So, mir müssen die Energiezelle finden, damit wir diesen Aufzug da in Betrieb nehmen können. Kinder, das kriegen wir hin. Es war so klar, dass da was drin is. Hey! Nice! Da hinten oben müssen wir. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Ich mit meine Pro-Gamer-Augen hab das natürlich sofort gesehen, wo wir hin müssen. Ah! Fuck! Na, haut net John Wick-mäßig hin. Ah, das fucking Headcrab-Ding. Woo! Oh shit. Du Wichsviech! Alter! Was geht mit dir? Kruzifix, Alter. Langsam wird's echt Zeit. So, hab ich wieder e Kugel verschwendt. Ja, den kannst du mir gleich her, du. So, aber en HP-Stift. Her mit dem HP-Stift! Wie viel Schuss haben wir noch? 110. Okay, wir haben anballern wie e Volldepp. Da gibt's aber viel HP-Stifte. Nehmen wir mal lieber mit. Den nehmen wir mal lieber mit. Oh nein, oh nein, nein, was ist das? Nein, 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 was, der Schatten schaut mir definitiv nach Pumpgun an. Was sagst du? Jetzt warte mal. Jetzt gehen wir erst einmal da mitten hier, damit ich mich da umschauen kann. Hallo? Ah ja. Hab dich schon gesehen. Lightning Dog. Oh my God. What the fuck? Russell? What the fuck? Alter, was soll ich jetzt mit dem tun? Was tue ich jetzt? Au! Au, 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 au! What the fuck, Alter? Au! Was ist da? Was ist da? Was? Das Wasser, oder was? Ah, I see, I see. I see. Ja, dabei soll ich das Ding treffen? Wo ist es jetzt hin? Au! What the fuck, dude? Magst du jetzt sterben? Alter, was geht ab? Das ist ja. Alter. Alter. Alter, das Viech macht mich, Alter, Alter, Alter. Alter. Just Alter. Kruzifix, ich bin deppert. Gibt's da sonst nix, das brauchst du mir nicht erzählen. Fuck. Was zum Fick, Alter? Was möcht denn der von mir? Was tut denn der? Ah, Gott. Wieso kann ich... Alter. Was? Alyx, is the dog gone? What happened? Ja, das ist gegangen. Development? Das ist heimgegangen. It went into a dead guy. No. Alter. Yes. I had to shoot both of them. It was nuts, Russell. It sounds nuts. Oh, it was. Kruzifix, ist das Spiel gut gemacht, ich werd wahnsinnig. Was, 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 was? Grunz mich nicht an, weil ich in die Fresse schieß, du! I'm a simple man, I see a button, I boop. Boop. Oh, train's coming. Wish there was less. Wer auch immer. Kann man das nicht? Ah ja. Das möcht ich aber auch hoffen. Und jetzt? Das ist so verdammt geil gemacht, ich kann durchdrehen. This is fucking awesome. Shouldn't Dad be back by now? Well, let's think about it, Alyx. He's on foot, moving at 3 miles an hour. Plus, he's a fugitive. He's only got one leg. There's obstacles, no direct path. You know what? I'm not gonna lie to you. He should be back by now. Yeah. So I should be worried. Normally, yes. But you're the one headed towards the danger, so I'd say we should be the ones worried about you. Was soll jetzt des widder heißen? Okay. Es schaut so fucking gut gemacht aus. Was hammer do? Was hammer do? Do gibt's doch was. Do gibt's was. Hackerman! Hack, oh, Oleg, Alter, na, los mich. Okay. Okay. Hackerman! Brr! Oh, very nice. Give me the magazine. Ja, ich mag aber mei Waffen gar net upgraden. Ich mag ja warten, bis ich e neie krieg und die upgrade mer dann. Weil Pro-Gamer! Oh, warum hab ich denn des do? Warum genau bin ich jetzt do runnergesprungen? Because of a magazine. So, Kinder, schaut's übrigens aus, wenn ich en 24-Stunden-Stream... Ich bin behindert zum Reden! So daat's ungefähr ausschauen, wenn ich en 24-Stunden-Stream mach. Noch 3 Stunden. So, was hammer do? Hello? Nope. Hello? Ja, ja, des war's. Ja, des war klar. Ja, sag einmal. Holy shit, Alter! Du Wichsviech! Bleib liegen jetzt! Phew! Braucht mir doch keiner verzählen, dass do drin nix gibt. Hallo? Ja, do hinten gibt's e Tier. Hallo? Ha! This guy's not wearing a shirt. Des fallt da aber früh auf. Er is aber definitiv der Erste, der kei T-Shirt net hat. Aber sonst? Ja, was sag ich denn? Man muss bloß schauen, Alter. Weißt, man muss bloß einmal schauen. Man muss bloß einmal luren. Ja, freilich. Wer hat in seinem Badschrankerl kei Magazin für Pistolen drin? Zumindest kei Amerikaner net, wenn du kei Amerikaner bist. So, wo müssen wir überhaupt hie? Hammer mir net wahrscheinlich eigentlich außi müssen? Okay, wo hammer net? Oh! Oh, Kinder! Oh, Kinder, wenn des net perfekt is! Was, ich hab grad en wichtigen Storyteil übersprungen. Keine Ahnung, wie ich des hiegekriegt hab. Ernsthaft? Ich hab mir's schon denkt eigentlich. Ich hab eigentlich gemeint, des is kurz so en Erkundungsgang do, wo mer grad waren. So, sag ich eich aber aa was. Heit is mer e wengerl schlecht. Ich sag's eich, wie's is. Heit is mer e wengerl schlecht. Und ich erklär eich jetzt dann aa, warum. Ich sag's eich, wie's is. Mir dun nächsten Mittwoch weiter. Ja, da, wo du lang bist, warst dann noch weitergegangen. Des hab ich mir schon denkt eigentlich. Da, wo mer die Treppen, da hab ich ja kurz einmal angetäuscht, dass ich da so Treppen runnergeh, aber passiert is nix. Tja. Der Herr Schneider wohnt in den USA. Ich lebe in den USA, hab Magazine überall. Ja? Ja? Der gemeine Amerikaner, Magazin hier. Ich lege Magazin, wo ich will, Magazin, wann ich will, Magazine, in welcher Farbe ich will. So, jetzt pass auf. Freunde der Sonne, weil's jetzt ja grad, ich sag ja, es is jetzt Punkt 10. Ja, jetzt schmatzt mer noch kurz. Können mer uns noch kurz drüber unterhalten, was ich vorher gesagt hab mit was wollt ich sagen? Mit, warum mer die da net, na! Net, stop it. So, Moment, da muss ich aber, da muss ich manuell umschalten. Und zwar, dass ihr da aa was sehen kennt. Moment. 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 So, besser. Ja? So kenne mer's mache. Jetzt pass uff, wart, mache mer so. Ich schau in die richtige Richtung. Ja. So, da sin mer. So, da wird mer net schlecht. Das is ganz schwierig zum Erklären. Also jeder, der das Teil noch nie aufgehat hat, dem is schwierig klar zu mache, wie das funktioniert mit, warum diese Teleporterei, warum gehst du net flüssig und so weiter und so fort. Und das is einfach keine Ahnung. Weißt, dei Hirn weiß, dass sich dei Körper net bewegt und du net gehst, also von A nach B, und der das physikalisch mitkriegt, mit Schwerkraft und Fliehkraft und was weiß ich, was alles sehen. Aber das Ding suggeriert deinem Kopf, dass dich du bewegst, und dann kennt sich das Hirn net aus. Und dann is der Grund, das hat sogar mal jemand geschrieben und ich hab's auch gelesen, weil ich schauen wollt, warum, weshalb, was kann man da dagegen tun? Und der einfache Grund is der, dei Hirn meint dann, du halluzinierst. Und die logische Reaktion des Körpers, deines Körpers, is, dass du vergiftet bist. Und dann wird der schlecht. Und das auf a ganz a üble Weise. Das hat nix mit dem Schlechtsein zum tun, wenn du bsuffe hast oder wenn du was Schlechtes gegessen hast, sondern das is a ganz a seltsame Art und Weise, wie der da schlecht is. Und da geht's mir, manche Leut haben das net, die haben das einfach net, fertig, aus, Amen. Ich hab das zum Beispiel auch, wenn ich im Auto les oder früher im Auto Gameboy gespielt hab. Ohne Scheiß, 2 Minuten, net einmal, und mir is so kotzeschlecht, dass ich alles voll kotze, was da is. Und darum, ja, gibt's eben net in alle VR-Spiele, aber in den meisten, diese Teleport-Funktion, ja, wo du die von zack, zack, zack bewegst und dann passiert das net, dass dei Hirn meint, du halluzinierst umeinander. Weil wenn ich nämlich da steh und ich hab jetzt da meinen riesengroßen Monitor vor mir, das tät ich euch gerne mal irgendwie zeigen oder so, vielleicht krieg ich das auch, vielleicht hab ich da irgendwann einmal Zeit, dass ich das irgendwie hinkrieg. Da seh ich einen riesengroßen Chat und einen riesengroßen Curved Monitor quasi und ich seh mich, ja, ich bin da, so, da kann ich mich quasi ein wenig angreilen, so, wollt mich schon immer mal selber angreilen, so, oh ja, nice, nice, Birger. Ja. Und, Moment. Ah, so. Und da wird mir halt einfach net schlecht. Ja? Da wird mir ja nix vorgegaukelt. Also da wird mir net vorgegaukelt, dass ich mich bewege oder dass ich irgendwas tue, was ich net tue. Ganz im Gegenteil, in die Blickrichtung, wo ich schau, das is so verfickt flüssig gemacht und so weiter, dass ich, wennst das, glaub ich, mit 10 Stunden drauf hast oder 10 Stunden am Stück Half-Life Alyx spielst, was bis jetzt die beste Immersion is, die ich mit dem Ding jemals erlebt hab. Habts ja mir auch schon mal zugeschaut, dass ich versucht hab, a Tier zuzumachen oder mit dem Fuß dagegen zum hauen, obwohl ich ganz genau weiß, Alter, das geht halt net, is ja klar, weil ich da bloß die Controller dran hab. Aber gut. So, hey Birger, weißt du, dass in Minga die Touristen im Löwenbräukeller und am im Hofbräuheisel Woaßwurscht, keiner schreibt Woaßwurscht, Alter. Stop it. Stop it right now. Niemand sagt zu Weiß Woaß. Niemand. Und das is auch kein Tippfehler. Don't try it. Don't try it, is kein Tippfehler. Mit Ketchup und Mayonnaise. Mit Ketchup? The fuck, Alter, lest eigentlich. Leit. Leit. Ohne Scheiß. Wenn's schon 400 Mal den gleichen Satz in Chat eischreibts, lest ihr den einmal? Also lest ihr den einmal? Ah, da, was soll ich machen? Was soll ich machen? So, Herr Baumgartner. Lavo, einer hat die letzte Woche in Chat eingeschrieben, dass er da herkommt und seine Musi hört, er wolle einem Birger ein Video davon schicken. Was, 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 was? Ach, der Schneidermann in die USA hat eh vorher schon geschrieben, Facebook-Video hat er mir schon geschickt. Schau ich mir an. Ich melde mich bei dir. Ah ja, da is erscht der Schneider. Hast mein Video gesehen im Facebook im Pickup mit deiner Musi? Noch nicht, schau mer aber nochher gleich an. Ich melde mich bei dir. Und ganz ehrlich, wenn Kebshop ernst, also nochmal, da glaub ich dir noch net einmal, dass fucking Autocorrect war. Kebshop hat ein Leerzeichen. What? What the fuck is wrong with you people? Kebshop? What? What? Ja. Kebshop, Worswurscht im Keller, Minga, weiter weiß ich net. Der Bubi Flips, ja, so ungefähr is da oben, ich hab gelesen und ich mein, es schreiben viel Leute über viel Mist, aber dann weiß ich zumindest, was sie meinen, aber ich weiß es net. Ich weiß es net. Ich weiß net, was ich mal sagen möcht. Irgendwelche Leute haben irgendwo wieder mal Weißwürscht mit Ketchup gegessen. Ja, die eine Millionsten Leute, ja, okay. Ein Mützengeschäft wahrscheinlich. Ja, ich hab mir auch das, weißt du, irgendwelche Leute haben im Löwenbräukeller einen Kebshop aufgemacht. Ja, was? Frage Birger, kann ich die Mitgliedschaft von einem anderen Kanal von mir auf den hier übertragen? Ich bin nur noch mit dem. Ach so. Ich verstehe. Du meinst die YouTube-Kanalmitgliedschaft? Möchtest du von Account A auf Account B? Kann ich dir nicht sagen, ob das geht. Aber ich glaub nicht. Ich glaube nicht, dass das funktionieren wird. So, ich weiß, warum du das wahrscheinlich fragst, weil du die Zeitspanne verlierst und ja. Die kann ich noch nicht einmal manuell austeilen, sonst hätt ich gesagt, sag mir die zwei Accounts und ich übertrag das von dem einen zum anderen, aber das kann ich leider nicht. Können wir das Video vom Schneider im Stream schauen? Da, wart einmal, wart einmal, vielleicht. Ja, ich kann da nicht umschalten. Und ich mag jetzt weder mein Headset da ausziehen und meine hässliche Fresse noch dem Headset-Ding in die Kamera halten. Wer das Video vom Herrn Schneider sehen will, kommt ins Discord, da post ich's rein. Discord, Link in der Beschreibung. Auch in Twitch und in YouTube. Wer nicht weiß, was Discord ist, Discord ist sowas Ähnliches wie WhatsApp, bloß in gut. Und eigentlich mehr sowas wie Skype und Teamspeak, bloß in gut. Aber gut. Marco Fono, hast du immer Schuhe an im Haus? Ja. Hab fünf kleine Chinesenkinder, die das für mich putzen dann. Herr Grantler! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft, aber ich hab leider Gottes mein Hosentaschenhorn nicht dabei, sonst hätt ich dir eins geblasen. Oh Gott, Birger, stop it. Stop it, Birger. Herr Grantler, habe die Ehre, im Vollbier Squad, merci für deine Mitgliedschaft. Obwohl du, glaub ich, schon dabei warst, das war bloß quasi ein Renewal, glaub ich. Oder? Ja. Frau Lorenz, ich hab kein Discord. Du bist fünf Fingerdatscher davon entfernt. Gehst du Play Store, machst du Discord, Brudi? Hä? Ne? Achtung, Verwechslungsgefahr, Schneider-Video, Schneider Weiße. Ah, grenzwertiger Witz. Frau Herzinger schreibt, Birger, sau, was? Birger, sau cool war's wieder, kannst ma du an Oswald Kevin grüßen? Warum heißt denn jeder zweite Kevin? Es tut mir so leid. Herr Oswald! Ich nenn dich einfach Herr Oswald. Norman Oswald nenn ich dich. Ich weiß nicht, wie ich da jetzt drauf komm. Wahrscheinlich, weil ich gestern Amazing Spider-Man angeschaut hab. Habe die Ehre von der Frau Herzinger. Was hältst von Saints Row zum Streamen? So paar wenige Mal? Mister Birko, Saints Row muss ich mir erst einmal anschauen. Ich hab, Saints Row ist eins von ganz wenigen Spielen, die sehr bekannt sind, die ich noch nie gespielt hab. Grantler! Da muss, was muss sogar? Ach so, ist das, ach so, bist du der, der den Account changen möchte, oder wie versteh ich das? Weiß ich nicht. Bist der Beste, was, bist der Beste, bester Merch. Herr Rursweger, merci. Der Kevin aus dem Kebshop aus Minga im Keller. Hast du dir die gelbe Brille schon für Far Cry 6 geholt? Nein, hab ich noch nicht geholt. Das Problem ist, ich brauch die gelbe Brille mit Sehstärke, sonst seh ich keinen Meter nicht weit. Das ist mein Hauptproblem. Der in Spider-Man heißt Osborn. Ja, genau. Deswegen, ja, bin ich, ja, Oswald, Osborn ist jetzt nicht so massiv weit auseinander. Mei, hey, so viel Schund immer auf dem Handy, ich schau's mir dann mal an. Na, jetzt hast du schon verkackt, Frau Lorenz, hast schon verkackt. Kommt Headcrab-Merch? Ich muss dem Chris emol uff en Sack geh. Ich hab eigentlich mit em Chris schon gschmatzt wegen em Zerpimmelungsmerch. Ich weiß net, ob er schon was gmacht hat oder ob er heit überhaupt da is. Ich hab en noch net im Chat entdeckt. Ich weiß net. Also eventuell, also es kimmt uff alle Fälle was zur Zerpimmelung und das mit der Headcrab, ganz ehrlich, hab ich mir aa schon überlegt. Um ganz ehrlich zu sei. Also irgendwas zu dem VR-Thema allgemein. Das Problem is immer, ich bin vollkommen begeistert von em Spiel und dann is das grad aktuell und 4 Wochen später, wenn ich mit em Merch dazu daherkomm, is halt aa für en Eimer, Alter. Is halt aa für en Eimer, Alter. Geht's dir net am Arsch, wenn jeder in deiner Gegenwart immer über Saffe redt? Doch, geht's mir. Deswegen mach ich keine Videos mehr. Da geht's net bloß um die Sauferei. Da geht's, was ist dein Lieblingsbier? Birger, ich hab letztes Mal gesehen, der hat Weißwürst mit Ketchup gegessen. Birger, mein Bruder isst Weißwürst mit Ketchup. Birger, mein Bruder isst Leberkäs mit Mayonnaise. Birger, letztes Mal hab ich das gesehen. Ja, es nervt. Das ist der Grund, warum ich keine How-Tos und keine Kruzifix mehr mach. Was sollst du da sagen dazu? Ja, es nervt. Ja. Ja, Mr. Bracy, en Slayer-Merch mache, da hat Slayer aa mit Sicherheit kein Problem damit. Ja, wart emol, da, wenn wir gleich dabei sin, mach ich noch ein bissel Michael Jackson Merch und noch ein bissel Tool Merch und noch ein bissel, was is denn noch kaum bekannt, ein bissel Backstreet Boys Merch. Kennt eigentlich noch irgendjemand Backstreet Boys? Nice. Backstreet Boys, very nice. Was streamen wir am Samstag? Stani, am Samstag is noch kein offizieller Stream angekündigt. Ich bin mir noch net sicher, ob ich mir mal ein Wochenende genehmige, wo ich einfach mal 3, 4 Tage nix tue. Ja? Ich arbeit noch nebenbei, sollt man vielleicht aa mal net vergessen, und ich mag einfach einmal 3, 4 Tage am Stück meine Ruhe haben. Nix mit dem da zum tun haben, nix mit der Arbeit zum tun haben, mich einfach in meinen verfickten Pool, nein, in der Richtung, in meinen Pool da draußen einlegen und einmal 3 Tage lang nur grillen, fressen, schlafen und das war's. Mehr net mal. Da ich mich aber kenn und am Samstag um 7 auf die Nacht, das ist mir langweilig, dann schalt ich einfach ein. Was wir am Samstag spielen, weiß ich noch net. Vielleicht Far Cry, vielleicht aber aa Transport Fever 2. Ab in den Chat, wer Bock auf Transport Fever 2 hat. Jetzt. Ja. Jeder kennt Backstreet Boys. Ja, das war mehr eine ironisch-rhetorische Frage, Frau Lorenz. Zerbimmelung. Zerbimmelung is aa net schlecht, ja, mit der Glocken. Transport Fever 2. Wird's en Birger in Minecraft-Style als Merch geben? Nein. Solang wir net mehr Minecraft gespielt haben, was ich aa befürchte, dass so schnell nimmer passieren wird, zumindest net irgendwann im Sommerloch kommt Minecraft, ja? Ja. Was ist das Schlimmste, was du bis jetzt gegessen hast? War lecker, was ist, ich bin eigentlich sehr unhorglig, sehr unhorglig. Ich nemm die Frage jetzt ernst, ich weiß schon, auf was du hinauszielst, dass ich jetzt wieder irgendein Preißendeppen-Menü nenn. Aber ich bin, was Essen angeht, extrem unhorglig. Es gibt ein paar so Sachen, die ich net kenn. Net mag, net kenn. Ja, es gibt aa ein paar Sachen, die ich net kenn. Zum Beispiel, oder net mag einfach, was mag ich zum Beispiel net? Lakritz, Bärentrick, bla. Alter, da kannst du mich sprengen damit, Alter. Da muss ich kotzen, ja. Wer die Scheiße frisst, Alter, das erklärt so einiges. Das erklärt eigentlich alles. Ja, das erklärt eigentlich, das erklärt sämtlichen Hass auf der Welt, das erklärt sämtliches Kinderleiden, das erklärt sämtliche Krankheiten, alles. Wer Bärentrick frisst, Alter, halt dei Fotzen. Keine Ahnung, ich weiß net, was man sich alles ins Maul schmeißen muss, dass man das nimmer schmeckt und runnerfressen kann. Aber gut. So, dann, was ich noch net pack, ist zum Beispiel ein Raffaello. Oder ein Bounty. Warum? Diese Kokosflockerl. Alter, da muss ich, weiß ich aa net. Da wird mir, weiß ich net, da wird mir, mag ich net. Ich weiß schon, es gibt ewig viel Leut, die mögen so Kokosflocken und vor allem Raffaello und so. Mag ich net. Nein, mag ich aa net. So, das waren jetzt hauptsächlich Süßigkeiten, aber ansonsten wisst ihr net, was ich als typisches Essen net mag. Mal überlegen. Gibt's nix, keine Ahnung. Sogar Schnecken san geil. Weiß ich net. Ich bin mehr so der Rocher-Mann für die Leut, die Raffaello mögen. Und der Ferrero-Küsschen-Mann, der bin ich aa. Und Mon Chéri-Mann bin ich aa so. Das mag ich. Aber Raffaello, Alter, geh weg. Man weiß so wie die Rolle aussehen und tauscht's dann gegen. Aber weißt, wo's Raffaello gibt, gibt's aa immer ein Rocher. Immer. Das mag ich. A Lingerl. Mei, des schmeckt aa net schlimm. Also des schmeckt aa net eklig. Des is eigentlich viel mehrer do herum, was beim sauren Lingerl. Oder wie geil is zum Beispiel a Pressack? Ja? A weißer Pressack, a roter Pressack, also quasi Blutwurscht-Pressack, was weiß ich. Wie geil is, oder a allgemeiner Blutwurscht, des is genau dasselbe in grün, oder a Leberwurscht oder so. Wie geil, mit Sauerkraut, oh, leck, schon wieder, aber im Summer mag ich des aa net essen. Und dann, wenn's du aber drüber nochdenkst, was des is, ja, was do drin is, aa in einem Pressack vor allem, dann wird halt schlecht. Und des is, oder a Hirn, ja, Sauhirn. Schmeckt aa net schlecht. Aber wenn du die ganze Zeit drüber denkst, boah, leck, Alter, ich friss do am Fucky sei Hirn, Alter, bäh. Ja, dann muss halt jeder normale Mensch kotzen. Is aa verständlich, dass ma do kotzen muss. Weil wer is denn eigentlich hergangen und hat gesagt, hey, schau mal des an. Weiß ich net. Schneid dem Fucky en Schädel auf und sagt so, hey, des schaut gut aus. Des matscht ma jetzt zusammen und dann machen ma Suppen draus. Weiß aa net. Aber ansonsten, wer schreibt do? Jetzt pass auf. Hab heit grillt, nein, des war's net, was ich irgendwie. Bleib gesund und geilster Stream heit. Mister Instinct Nudeln, bleib du gesund, Alter. Merci fürs Zuschauen, gefreut mich, dass du do warst. Übrigens einmal an derer Stelle, wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben da lassen, bevor die Leut wieder alle abhauen. Wer do immer noch do is und keinen Daumen nach oben gibt, der is a Huren und frisst saure Lingerl roh. Pfui Deiwel! Entschuldigung, Entschuldigung. Hashtag Küsschen, Mann. Ja, ja, okay. Schnitzelpurzelchen. Granate ist so eine Feuerball-Junge. Ich schau zu viel Scheißdreck. Oh ja. Mann, du bist da. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ja, okay. Twitch braucht eine Funktion für Daumen. Das stimmt. Alle, die auf Twitch sind, gehen jetzt auf YouTube und drücken auf Daumen nach oben. Net mal ein Follow bekommst. Mister Bin inaktiv. Wie sollst denn das aber auch machen, wenn du inaktiv bist? Ich kann keine inaktiven Follows brauchen, Alter. Mister YBO, da is rohe Lingerl. Oh, Scheiße, jetzt wo ich deinen Namen lese, fällt mir gerade was ein, dass ich einfach eiskalt was vergessen hab. Mister YBO. Da war irgendwas mit Steam Keys. Scheiße. Scheißdreck! Scheißendreck. Beim nächsten Mal dann. Aber wann laufen denn die ab? Ja, is ja wurscht. Ich komm net in dein Discord nei. Hage, dann machen sie irgendwas falsch. Du musst Discord installieren auf deinem Gerät, wo du bist. Am PC geht's sogar ohne Installation, da geht es über den Browser, aber wer will das schon? Dann drückst du auf den Link da unten drin und dann bist du da drin. Mehr kann ich net sagen dazu. Und bis jetzt hat's beim jedem funktioniert. Birger, das mit die Keys is verschoben. Ja, ich hab mir schon gedacht, dass ich's wahrscheinlich auch mitgekriegt hab. Wir haben 2 Minuten vorm Stream drüber geredet. Dann schalt ich ein und es ist vorbei. Herr Lieb, a Blunzen. Was? A Blunzen ist es in Österreich. Was? Ich weiß nicht, was du sagen möchtest, Alter. Ich weiß nicht, was du sagen möchtest. Herr Lieb, a Blunzen ist es in Österreich. Ich weiß nicht, was für die Blunzen. Die Blunzen ist nicht in Österreich. Die Blunzen ist in Niederbayern. Die Blunzen, die das grad geschrieben hat, die ist wahrscheinlich in Österreich, wenn's mir so fragt. Merci dir. Ja. In Discord kommt man eigentlich einfach rein. Ja, das ist eigentlich ziemlich easy. Du brauchst bloß den Link drücken, bam, bist verbunden und bist drin. That's it. Birger 24 plus, Alzheimer im Endstadium. Im Endstadium? Wenn dann im vollen Entfaltungsstadium. Blutwurscht is, ach so, Blunzen, sagt man Blunzen in Österreich zu der Blutwurscht? Echt? Hab ich auch nicht gewusst, schau her. Und dann sagen die Österreicher, ey, kannst du nicht einmal How to Österreich machen, kannst du nicht einmal How to das machen? Ich hab doch keine Ahnung von denen, ich bin kein Österreicher, was soll ich machen? Warte, das ist alles, was ich kann. Ich kann sagen, was soll ich machen? Bist du deppert? Das war's. Das sind meine Österreicherkenntnisse. Alles, was ich kann, ist Special Greets aus Niederbayern ausrichten. Pussy, Pussy. No homo, Brudi. Selina, krieg ich ein Hey? Hey! Blunzengrestel, love it. Oh, Blunzengrestel hört sich aber auch gut, aber was ist denn da noch drin? Kartoffel wahrscheinlich, ne? Erdäpfel. Aber geretzte Erdäpfel drin. Mit der Blutwurscht dabei. Seh ich das richtig? Seh ich das richtig? Ist das was? Hab ich noch nie gegessen, so, aber es hört sich machbar an. Magst du Schokobananen? Alter, wer mag denn keine Schokobananen? Welcher Spacken da drin mag keine Schokobananen? Heast Birger, sag emol en Herrn Bamperl, er sollt für en Führerschein lernen, mag net allbei zu Fuß gehn. Wer is denn der Herr Bamperl, Alter? Bamperl! Lass mein Führerschein lernen jetzt, die fix net allbei da umeinander lungern. In irgendwelche asozialen fetten Hurensöhne in einem Stream. Weiß ich net, was die Scheiße allbei soll da. Bamperl, brumm, brumm, Motherfucker, der Führerschein macht sich net von allein. Ja. Und ja, ich bin auch zweimal durchgefallen. Einmal, weil ich net gelernt hab, beim zweiten Mal war ich besoffen und beim dritten Mal hab ich mir gedacht so, fuck, jetzt muss ich wirklich. In der Theorie übrigens, in der praktischen net. Ne? Is wichtig, is ganz wichtig. Ich mag Schokobananen net so gern. Sissi! Franz! Die kann ich net verstehen, oder? Das ist Pflicht auf jedem Volksfest bei mir. Wo ist Pflicht auf jedem Volksfest bei dir? Tom the Donut, ich hass Schokobananen. Wie kann man Schokobananen hassen, Alter? Warum? Versteh ich net. Schoki, geil. Was ist das? Das ist geil? Featuring geil? Ist noch geiler. Banane? Geil. Schokolad? Oder wer mag keine Schokolad? Jetzt, wenn irgendjemand herin ist, der keine Schokolad mag. De-Abo. Da ist die Tür. Da. Da ist die Tür. Schokobanane ist Leben, Alter. So krass jetzt auch net, was ich sag, Schweinerls von der Mam. Ja, das ist nah am Leben. Sehr nah. Oder Ripperl aus dem Smoker. Ja, das ist Leben. Schokobanane ist schon geil, aber Leben, Alter. Birko! No Schokobanane, Schokobanane, no Zucker, DJ Popoman. Oder no Zucker. Schaust du da drauf? Ich respektiere das, ja. Ich schau nämlich da überhaupt net drauf. Also ich müsst halt eigentlich langsam aber sicher, komm ich jetzt in das Alter, wo ich auch sagen müsst irgendwann mal so, Alter, jetzt hast wirklich alles ausgereizt, was geht. Du sollst wahrscheinlich, wenn's da mal zum Doktor gehn darfst, was Männer ja net machen, weil lieber sterben sie elendig daheim im Bett allein. Dann darf mir der wahrscheinlich sagen, so, Herr Lex, Leberwerte für den Arsch, kurz vor Diabetes, was weiß ich, einer Kreuz ist so schief, wie ist einer Nachname? Lex, ich mein Quasimodo, lauter so Sachen, wo ich eigentlich da mal schauen sollt, weniger Zucker einfressen, weniger Fettbatzen einfressen und so weiter. Ja, aber Fettbatzen ist Leben, Alter! Alter, jetzt ist dann Sommer. Sommer, okay? Da ist Sommer. An was erinnert wir uns die letzten 2 Jahre im Sommer? Da draußen, da draußen, da! Dass um 3 Nachmittag nämlich 45 verschissene Grad hat. Und gibt's dann irgendwas Geileres als a Coke, und zwar originale Coca-Cola in der Glasflaschen aus dem verfickten Kühlschrank bei ungefähr zwischen 2 und 5 Grad? Ist irgendein Getränk geiler als das? Ich glaube nicht. Was ist das? Ich verstehe die Frage nicht. Außerdem kann man jetzt, ich hab übrigens auch schon zweimal gegrillt die Woche. Das geht nicht, Alter. Ich kann nicht, weißt du, also wenn das jemals passiert, dass ich meinen Smoker aufklapp und da liegen bloß irgendwelche scheiß verfickten Zucchinis oder sonst irgendein Rotz-Scheißmüll drin. Die Rede ist von nur. Weil wenn mich die Frau nett darum bittet, dann tu ich das. Ja, dann tu ich das, dann sag ich, gut, Frau, gefällt mir nicht. Ich sag das, wie es ist, das gefällt mir nicht. Aber ich tu es, weil Bussi aufs Nussi. Aber solang du mir nicht sagst, ich soll die scheiß Zucchini-Scheiße fressen, ist mir das egal. Okay? So, Schokobanane aus dem Smoker. Gibt's, oder? Gibt's denn nicht sogar Schokobanane in der Fritteuse, oder? Ja, das ist wieder, dann haben wir quasi, das ist wie so ein Skilltree. Banane plus Schoko, geil plus geil, geil. Dann nimmst du aus dem zweiten Tree, skillst weiter bis zur Fritteuse. Nimmst Schokobanane, wirfst sie in die Fritteuse rein und hast dann bombengeil. Ja, den kennen wir, Alter, das ist der beste Skilltree. Bester Skilltree. So. Gesmoktes Tofu. Herr Birger, du Biersaufer. Das ist, glaube ich, ist Trollerei. Das ist Trollerei. Entschuldigung, Entschuldigung. Grillbanane ist schon ganz geil mit Honig und Schoki. Ja, das kann. Da gibt's doch halbe beim Chinamann, gibt's doch halbe diese überbackenen Bananen mit Honigsauce. Die sind auch geil. Da kann ich zwar nie viel essen, weil ich bis dahin nämlich schon so voll gefressen bin, dass ich eigentlich eh schon spei wie jeder normale Mensch. Scheiße, irgendwas ist mit Coke. Verdammt, was ist da jetzt mit Coke gestanden? Moment. Meine Controller gängen nimmer da. Wart emol. Geht des? Na. Ich konn meine Controller leider nimmer benutzen. Ich weiß net, an was des liegt. Let's Toni! Ich mag Bärendreck, der is saugeil, die Fieß grad. Let's Toni, du bist ekelhaft, aber merci für den Zwickel. Des kann ich net verstehe. Des is so ekelhaft, diese Scheiße. Oh, bayerischer Bua, da hast du vollkommen recht, oder? Paulaner Spezi darf ma net vergessen. Ja? Des kleine Coke 0,33 aus der Glasflaschen. Ich hab's Gott sei Dank nochmal gelesen ohne Donation. Erstmal merci für die Donation, nochmal merci an alle euch übrigens einmal für eure Donation. Das ist heit am Anfang schon wieder vollkommen eskaliert. Und das da mittendrin dazwischen, dass ich da den Ton ausgemacht hab, net falsch verstehe, aber das is halt, ja, es gibt mit Sicherheit genug Streamer und YouTuber und wie se alle heißen, die das gnadenlos ausnutzen daten mit, ja, werft's mit einem Geld, weil scheißegal, ob die anderen 1000 Leit nervt, dass sich da zwei Leit irgendein Bullshit schreiben. Ja, hier nicht. Okay? So. Gösser Radler im Sommer is aa geil. Bracy, Bracy. Das erfordert die größten oder zumindest riesige Gackerl in dieser Community zum sagen, dass a Radler geil is. Aber a Gösser Radler is aa kein normales Radler. A Gösser Radler is Hashtag fucking legendary. Okay? Haben wir das alle verstanden? Gösser, generell geil, aber das Gösser Radler kannst du, ja, da kommt der Erste schon, ja, da kommt der Erste schon, der mir mit seiner scheiß Goaßmaß kommt. Jeder, der Goaßmaß sauft, sauft bloß a Goaßmaß, weil er a Ganze net schafft. Okay? Da ich schon a Ganze schaff, hab ich das Recht dazu, so viel Radler zum Saufen, wie ich will. Okay? So. Gösser Radler, very nice. Sonstiges Radler, Scheißendreck. Scheißendreck. Das is wie mit dem Paulaner Spezi. Es gibt vee Spezi. Aber nur der Paulaner Spezi is wirklich geil. Der andere Rest is halt a Spezi. Ja, weißt, Spezi, hau ab. Hinfort, Spezi, mag ich net. Paulaner Spezi, oh. Ich komme, wo ich will, ich komme, wann ich will. Und zur Not komme ich mit Paulaner Spezi. Okay? So. Schau her, Lavo. Is zwar eine Frau, aber das is völlig egal. Ich geb's zu, dass ich keine ganze Maß pack. Is ja net schlimm. Das is überhaupt net schlimm. Glaubst, dass ich mit 12 hergegangen bin und hab gesagt so: „Oh mei, das Bier schmeckt aber gut.“ Scheißdreck tut's! Nämlich einen Scheißdreck tut's! Wenn du 12 Jahr alt bist. Später is es anders. Aber jeder, der irgendwie mit, oh, ich hab auch meinen ersten Rausch mit 11 gehabt. Ja, hab ich mit 11 gehabt. Weil meine Freunde alle älter waren und haben das erste Mal ein Bier gesehen und ich hab sie bloß angeschaut, war bumm voll. Und hab mir dann gedacht, ja, wer sauft denn die Scheiße freiwillig? 2, 3, 4, 5 Jahr später hat das dann ein bissel anders ausgeschaut. Aber is wurscht. So. Also, der neue Werbespot für Paulaner Spezi. Das war das Allergeilste eigentlich, wenn das Paulaner Spezi wirklich irgendwann einmal ist, das war eigentlich geil. Paulaner Spezi, weißt du was? Hey, Mister Killer, dann probier endlich einmal das Puntigammer von Österreich, wenn du schon sagst, dass der Gösser geil ist. Hab ich nicht der Puntigammer schon einmal probiert? Ich war auf so viele Festivals in fucking Österreich und an der Grenze zu Österreich und da haben wir immer Österreicher Bier dabei gehabt, da hab ich mit Sicherheit das Bier auch schon mal gesoffen. Aber ganz ehrlich, kann man mir bitte, bitte diese Scheißdiskussion beenden, was für ein Bier das geilste ist und was nicht? Es interessiert niemanden. I don't give a fuck. Ich mein jetzt nicht speziell die, Mister Killer. Special Greets an Wauzi übrigens. Mattel! D-Mattel? I don't know. Wer Kokos und Lakritz frisst, der isst a Babypandas und durch Weißwurst Massaker sterben müssen. Ganz so schlimm is es auch nicht. Ja? Ganz so schlimm is es auch nicht. Ja? Gibt's einige viel schlimmere Sachen wie das. Merci für den Fünfer. Bussi aufs Baui. So. Wo waren wir jetzt stehen geblieben? So, nochmal. Diese Scheiße, dass ich wirklich 3 Jahre später, 3 Jahre später, immer noch diese Scheißdrecks-Bierdiskussionen. Das ist das beste Bier, das ist das beste Bier. Alter, ich glaub, dass nicht einer daheim sitzt und sich denkt so: Gut, dass ich das weiß. Und das is dasselbe wie mit den Bulldog-Diskussionen. Das is das Beste, das is das Beste. Und ich sitz selber nur so da und denk mir so, Alter, wen interessiert denn die Scheiße? Meinst du, dass jetzt jemand irgendwo hergeht und sagt, ja, ich mein, jetzt kauf ich mir einen Deutz? Der Gregelhammer Kevin aus dem Birger seinem Stream hat gesagt, der Deutz is das Beste, Brudi. Deutz is Leben, Alter. Nein, der John Deere is besser. Nein, ach, geh, leck mir doch am Arsch, Alter. Beim Bier is doch genau dasselbe. Nehmen wir jetzt das Beispiel von dem Puntigammer. Gibt's bei uns nicht. Ja. Pech, da muss ich nehmen, was da is. Ein Augustiner. Ja, saufst du mir ein Gustl. Nimm ich, is meins. Mag ich. Nimm ich. Klang ich. Fertig. Machst du mir wieder einen Bavarian Zap? Nein! Denn den ersten Strike, wenn ich fang, dann war's es. Dann hör ich nämlich ganz auf. Dankeschön für den Euro übrigens. So, spätestens 10:30. Jetzt mag ich nimmer. Ich geh jetzt in den Pool. So schaut's aus. Ja, eh, bescheuerte Diskussion wegen dem Bier, Franziskaner Weiß bis 50. Der Hanso hat meine Ansage verstanden. Ah, so. Jetzt muss ich mein Bauch kurz knautschen. Dann wirf ich mich, ach, wieso eigentlich überhaupt die Hosen anziehen? Ab in den Pool und dann lass ich mich mal. Konsti, vergelt's Gott für den Zwickel wieder. Korn ist das Beste. Stimmt, Freak on a Leash ist ziemlich geil. Ah, den kapieren jetzt nicht viel. Den, glaub ich, kapieren nicht viel. Aber ist egal. Der Levin Man schreibt, du hast einen Pool. Ja, einen aufblasbaren. Ich bin jetzt so reich, ich hab einen aufblasbaren Pool, Bitch. So. Oh, der Mozart ist ein Kenner. Sehr schön. I like. CBDB! Was ist dein Lieblingsbulldog? I don't give a, die fick mir ins Arschloch, Bulldog ist der Beste. Der, der sauber macht, der ist ein guter, den mag ich. So. Jo, Dampfexpress, zum Thema Bier, kauf dir das Bier aus deiner Region, das dir am besten taugt, und geh andere nicht damit auf den Sack. Das ist doch ein schönes Schlusswort, oder? Support your local brewery. Ist das akzeptabel? Können wir uns da drauf einigen? Your local brewery. Au! Aufs Kabel gestiegen. Your local brewery will be the best. I can't do the English very well, but I don't give shits. And now, ja, Moment. Jetzt schalt ma aus. So, kann ich jetzt da, oh, schau hier, jetzt kann ich da auf einmal. Warte mal. Ja, ich kann aber nicht mehr klicken. Was ist das für Kaas? Was ist das für Kaas, Alter? Emsley! Augustine Zifix und danke für den Stream heute. Da gibt's wie jedes Mal nichts zu danken, Kinder, sondern ich muss Danke sagen für die ganzen Donations, neue Mitglieder, fürs Zuschauen, fürs Daumen nach oben da lassen, nicht vergessen. Was mir ranzen, kann schmatzen, der sagt auch Dankeschön. Ich würd sagen, wir schleichen uns jetzt. Falls wir uns am Samstag nicht sehen, kann vorkommen, kann sein. Es ist nichts angekündigt. Herr Gulzer, support your local Cannabis-Anbauer. Und du stehst jetzt auf einer Liste. Merci dir, Herr Gulzer. Special Greets an den Gulzer-Clan. Ich würd jetzt Folgendes vorschlagen. Wenn ich am Samstag nicht da bin, kann passieren, wahrscheinlich bin ich aber sowieso da, für was auch immer, einfach bloß schmatzen oder was weiß ich. Am Sonntag kommt ein neues Lied. Kommt auf YouTube, gegen Mittag, kommt auf Spotify, Apple und so weiter. Ich hoffe, dass ich's früh genug aufgeladen hab, dass das am Sonntag online geht, weil sonst ist eh alles für den Arsch. Aber gut, Konsti, merci dir. Kommt am Sonntag, Mittag, früher Nachmittag. Wär cool, wenn's es euch gebt. Ich hoff, dass es euch gefällt. Es ist keine solche Glorifizierung von Bayern und Bier und dem sonstigen Scheiß, von dem ihr eigentlich weg wollt. Was ein bissel dumm war, dass ich dann gleich mit weiß-blaue Karos damals angefangen hab vor 3 Wochen. Aber gut. Dann tät ich sagen, sag ich vielen, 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 vielen lieben Dank für eure ganzen Donations. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Mitglieder. Press F for Respect für die Moderatoren. Ich schau, dass ich jetzt irgendwo blinde den Stream-Stoppen-Knopf da find. Und dann tät ich sagen, schleicht euch ins Bett. Wir sehen uns eventuell am Samstag. Ansonsten Sonntag kommt ein neues Lied per Video, per Spotify, was weiß ich. Und ansonsten sehen wir uns nächsten Montag, egal ob Feiertag ist, mit Resident Evil 3, Teil 2. Und jetzt zieh ich mich nackert aus und leg mich in den Pool. So schaut's aus. So. Mögen die Bilder im Kopf euren Schlaf begleiten. Un jetzt halt, schleicht eich verdammt nochmal ins Bett. Ich wünsch euch eine gute Nacht. Hauen Sie sich hinein. HB.